Прямой трансляциябытын быһа биэриибитин саҕалыыбыт. Хапсаҕай күнэ. Бүгүн хассын энигынан да биһи бүгүн хассын хасы да кэһээҥи диэри хапсаҕайы бары киисини барытын көрүөхпүт. Ол курдук маарын хасы да 10 чаастан 12 аҥаарга диэри манна бастакы эргиир барыта түмүк түмүктэннэ. Маннаттан олус интэриэһинэй интэриэһинэй тыҥааһыннаах, киисилээх, ыһыылаах-хаһыылаах түгэннэр буолаталаатылар. Ол курдук оттон манна эргииргэ кылгастык кэпсээн аһарар буоллахпытына сенсация Мэҥэ Хаҥалас бу Үөһээ Бүлүүнү кыайда эттэ түөрт ахсаанынан ону таһынан Таатталар Ньурбаны эрлээхтик кыайбыттара Намнар Сунтаары баһыйа туттулар оннуттан Дьокуускай куорат кыл мүччү диэххэ 6-5 ахсаанынан Чурапчылары кыайаннар дьэ билигин ким эрэ кыайда ким эрэ хоттордо билигин тобу иккис эргиир саҕаланар Мэҥэ Хаҥалас хапсаайдаччыта хапсаайдьыттарын көрөн кэбиһин Бу сылдьаллар айааллыы ким бастакынан баран иһэр. Уонна билигин кинилэри утары дьэ Ньурбалар тахсыахтара. Ньурбалар оттон биир хотуруулаахтар иннигинэн балаһыанньаларын көннөрөн көрөттөр. Олор онтон билигин аҕай барыларын кытта кэпсэтэ сырыттым хамаандалар барыларын кытта оннуттан иккис эргиир хаамыы центральный хапсыһыыта. Үөһээ Бүлүү Таатта. Үөһээ Бүлүүлэр оттон Таатталар дьиэ хаһаайыттарын утары киисилэрэ дэ биир хаамыы интэриэһинэй уонна ыһылаах-хаһыылаах тыҥааһыннаах дэ эриэ дьахсы тэбис-тэҥ хапсыһыы буолаары турар. Онон табаарыстар бары бүгүн хапсаайга ыалдьаххайыҥ, бары бүгүн бэйэбит дьоннорбутугар ыалдьаххайыҥ, онон бары бүгүн бииргэ буоламмыт уолтарбыт хайдах таһымҥа сылдьалларын көрүөххэйиҥ уонна сыаналыаххайыҥ. Дьэ бастакынан Мэҥэ Хаҥалас уола Кыһыл Муннуктан Сергей Хастаев таххан турунан кэбистэ, кини утары таҕыста Евгений Васильев Ньурба. Дебил кыайбыттара хамаандаларын инник көҥө таһаарыаҕа. Ол курдук оттон манна оҕолор хоохтор, бу быйыл оҕолор көтүтэллэр, инник гынан бэтэрээннэр уонна эр дьоннор бээлэр эрэ киисэллэр. Ото хайда эрэ маннык буолбута эмиэ даҕаны табыгастаах курдук эбит. Бу көрөөччүлэргэ, тохторго түргэн соҕустук уолаттар киирэн быһаарсаллар. Урут оттон манныгы эргиир күнү быһа буолар эрэ буоллаҕына билигин хайдах эрэ арыый такыылаах күрэхтэһиибит хаамыыта арыый түргэтээн биэрэр. Эни ылан дьэ көрөбүт. Сергей Хастаев манна киргиргэ оттон хоттору хомолтотун билбитэ. Бу Евгений Васильев эмиэ хоттору хомолтотун билбитэ. Уоттар иккиэн хотторбуттара. Олорон дьэ билигин биир кыайбыттара. Бээтин улууһугар наадалаах очкону биэриэҕэ. Сергей Хастаев үлэлиир уһун иҥиир-ситии уол утарсааччы оттон көрөбүт курдук Евгений Васильев Оҕо дьон эмиэ күүскэ тустубута көстөр. Бу киирсии кэнниттэн 60 киллээх ытыктабыллаах аҕам хаастаах ветераннарга ньурбалар ньурбалар уоллара хоох инньэ гынан Александр Птицын быһа кыайыыны сурунуоҕа инньэ гынан биир нол ахсаанынан билиҥҥи туругунан мэҥэлэр кыайан иһэллэр. Хапсыһыы салҕанар. Ахсааммыт билиҥҥи туругунан биир-бииргэ буолла. Оо, Сергей Хастаев сиһиттэн ыбылы кууста. Уонна көрөбүт курдук бастакы баалы ылан, бастакы кыайыыны ситиһэн Сергей Хастаев биир нолга утарсааччытын баһыйа тутан хапсыһыыны билиҥҥи туругунан дьэ кини иилээн-саҕалаан, баһылаан кыайа хотто, кыайда хотто уонна Мэҥэ Хаҥалас хамаандатыгар бастакы дьанаарлаах очкону аҕалла. Бухатлааһыны көрөбүт. Наһаа үчүгдүк бу синньигэс биилиттэн куста, оннуттан бу синньигэс биилиттэн туппутун халхыы өссө үчүгдүк таба тутан чөп баатык киһитин быраҕан кылбар кыайан истэ. Билигин хэттон килээттэргэ норуоттар икки арыт манаглаастаах спорт маастара Александр Птицын турасааччыта суоҕунан сибээстээн быһы кыайыыны дьэ ылла, Оксана икки нолга бэйэтин туотугар оҥордо. Дьэ билигин Петр Барашков Мэҥэ Хаҥалас, Алексей Иванов Ньурба. Марын бу Петр Барашков олох үчүгэй баай киирсиигэ утарсааччытын үөһэ бүлүүттэн киирсэр бөҕөһү Петр Захаровы баһыйа туппута. Суулларан атахха киирэн кыайан суулларан бу Мэҥэ Хаҥалас кыайарыгар улахан бэлэҕи бэлэхтээбитэ. Оттон Михаил Тихонов кэнниттэн дьэ өр кэмҥэ күлүккэ олоро сырытта. Михаил Тихонов билигин убайбыт оттон быйыл көтүттэ. Инньэ гынан дьэ бу Петр Барашков тыллан-хабыллан дэбэккэ киирсэ сылдьар. Бу ыйааһыҥҥа Мэҥэ Хаҥаластарга өссө Иван Сильвестров баар. Саха Республикатын хапсаага спордун маастара, эмиэ улахан маастар. Кини буоллар эмиэ көтүттэ. То бу тренерскэй штаб быһаарыытынан онно перекидка буолбут буолуохтаах. Онно Петр Барашков арааһа бэйэтин үчүгэй өттүттэн көрдөрөн, уонна тобу кэнники кэмнэргэ Күрэхтэһиилэргэ барытыгар үчүгдүк киирсэ сылдьар Петр Барашков билигин Мэҥэ Хаҥалас чиэһин олох үчүгдүк такыылаахтык көмүскүү сылдьар. Күн билиҥҥи туругунан хотторуу иһэр. Утарсааччы оттон Алексей Иванов, Ньурба уола, эдэр бэтэрээн, о, хада! Петр Барашков атахха киирэн көрдө. Утарсааччыта наһаа үчүгдүк ити көбөр таһа таараатаабытын киһитэ олох күүһүнэн баһыйтарбат буолан көбөр ортотугар олох холкутук хааман киирэр. Ахсааммыт билиҥҥи туругунан дьэ биир нолга. Оттон маам хастаатык туллаа бэтэрээннэр киисилэрэ наар тыҥааһыннаах буолар, өрүү ыһыылаах-хаһыылаах буолар. Бүгүн даҕаны оннук киисилэр элбэхтэ буоллулар. Балтараа мүнүүтэ хаалла хапсыы түмүктэрэ. Ахсаан билиҥҥи туругунан биир нолга Петр Барашков туһатыгар. О, атаха киирэр Петр Барашков. Ол атаха киирэрэ профессорскай буолбут. Наһаа үчүгдүк атаха киирдэ. Уонна бу маарыҥы үүтүкчү маннык албаһына кини Петр Захарова баһыйа туппута. Билигин эмиэ бу киириитинэн утарсааччытын Алексей Иванову кыайан Дэмээх Хаҥалас хамаандатыгар үһүс очкону аҕалла. Үс нолга мэҥэлэр дэ иилээн-саҕалаан баһыйан кыайан-хотон иһэллэр. Дьэ билин көбүөр ортотугар киириэхтэрэ Сергей Захаров, Саха Республикатын хапсаайга уонна көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара, Кыһыл муннук быйылгы Манчаары оонньууларын боронсу призера уонна кини утары таҕыста Альберт Данилов, Ньурба. Манна Сергей Захаров олох явный фаворит дии Оларын туттарсааччыта Ньурба, Ньургуна. Киирсэн кэбиһиэн сөп. Альберт Захаров. Оо, дьэ. Сергей Захаров. Сергей Захаров бу кыайыытынан дьэмээн хаҥастарга төрдүс очкону аҕалла. Мэҥэлэр олох кураж хабан кэбистилэр. Иннигинэн ахсааны түөрт нолга эрэлээхтик хапсыһыыны кыайан иһэллэр. Сергей Захаров, дьэ Чыымыйыкы мохсоҕоло көрөбүт курдук наһаа үчүгэй кыайын ситистэ. Онон биһи Сергей Захаровы уойбутун аҕардылыбыт. Бэртээхэй кыайын ситиһэн бэйэтин улууһугар наадалаах кыайын аҕалла. Дьэрэ, көбүөр ортотугар киирдилэр. Мэҥэ Хаҥаластан Ыарахан ыйааһыннаахтарга Мэҥэ Хаҥалас улууһун бастакы нүөмэрэ Федор Охлопков Кыһыл муннук уонна дьэкинин тура таҕыста аатырбыт хапсаҕайдьыт аатырбыт тустуук улахан спортсмен Василий Афанасьев. Василий Афанасьев дьэ бэйэт хараххытынан көрөн кэбиһин. Бу киһи оттон кыайа-хото сылдьар киһи куруук кини киирсэр буоллаҕына наар пьедестал анныгар турбат киһи наар кини дьэ кыайан-хотон ньурбалары инники күөҥҥэ таһаарарыга элбэх үлэни оҥорбут, элбэх кыайыыны аҕалбыт ньурбалар биир таһамый наарлаах киһилэрэ капитаннара буолар дядя Вася онтон биһи бары эмиэ кинини таптаан ааттыыбыт. Виктор брата Трофим Афанасьев эмиэ көрө олорор уолу, эмиэ улахан хапсаадьыт Хаҥалас хапсаҕайын кыайыылааҕа МВД бирииһин чемпиона буолар. Марын Федор Охлопков Валерий Ивановы кииситэ ахсаан бииргэ түмүктэммитэ. Кыл мүччү Валерий Иванов баһыйа туппута. Онтон Василий Афанасьев торсааччытын Устинова эмиэ Александр Устинова Эрэллээхтик куулларан хапсыһыы кыайыылааҕынан тахсыбыта. Ыйааһыннарын ылан көрөр буоллахпытына Василий Афанасьев барыы улахан курдук көстөр, кини рамата улахан, үрдүгэ, халыҥа, илиитэ-атаҕа суона көрүҥэ. Бээ туораттан маам хастаата ытыктабыллаах бэтэрээннэрдэ билиҥҥи туругунан ыарахан ыйааһыҥҥа хапсыһыылара салҕанар. Ахсаан нуул бииргэ Василий Афанасьев туһутугар. Нэрэ уолтар олох көбүөр тута турунан бистилэр. Василий Афанасьев оттон Көҥүл тустууга тустар сылларыгар Николай Тарскай бирииһигэр биир сыл дьэ Ньургун Чукуровтуун абытайдаах хапсыһыыны оҥорбуттара күрэхтэһии биир бастыҥ хапсыһыытын үрдүк аатын сыаналаммыта ол киирсиилэрэ Василий Афанасьев киирэн олох хара маныгыттан үлэлээн, өттүктээн, кэннигэр таккатылаан, өлбөх баайынан кыайан иһэн дьэ Ньургун Чукуров оччолорго олох эдэр киһи итэн кэлэн, быһан, бүтэһиккэ диэри тиһэҕэр диэри тирэрдэн хапсыһыыны кыайбыта. Уоттар арааһа мировойдаһар буоллар, манан түмүктэнэр буолла. Ахсаан 0-1-гэ Василий Афанасьев туһатыгар түмүктэннэ. Көрдүбүт 0-1-гэ Василий Афанасьев. Уопсай ахсаан дьэ 4-1-гэ Мэҥэ Хаҥалас туһатыгар. Дьэрэбилиин хомуоска тахан, көбүргэ тахан хапсыахтара. Саха Республикатын хапсаайга спордун маастара, Саха Республикатын хапсаайга кыайыылааҕа, элбэх күрэхтэһиилэри кыайа-хото сылдьар Саха Республикатын биир хаамый кылбар хамсаныылаах хапсаайдьыта Айаал Лыткин уонна кини утары таҕыста Ньурбаттан Шамиль Иванов. Көрөн кэбий. Шамиль Ивановы маарын Дмитрий Таатта уола Христофор Потапов баһайа туппута. Онтон Айаал Лыткин манна кииргэ дьэ доҕор Манчаарыны Үөһээ Бүлүүттэн икки төгүллээх Манчаарыны кыайыылааҕын Олег Федотовы олус үчүгэйдик сулларан бэртээхэй кыайыыны ситиспитэ. Оу! Дьэ бу хапсыһыы хайдах буоларын көрүөххэ. Бу хапсыһыыттан эмиэ элбэх тутулуктаах маары онтон Үөһээ Бүлүүлэри мэҥэлэр кыайаларыгар Айаал Лыткин кураж хабан биэрбитэ этиэххэ наада. Ол кэнниттэн бары табыллыбыттара. Дьэ эһиэхэ репортажка көмөлөһө кэллэ. Билин кэпсэтиигэ кыттыһыа, бэйэтин билиилэрин, көрүүлэрин уонна санаатын үллэстиэ. Саха Республикатын биир бастыҥ спортивнай суруналыыһа, Спорт Якутия хаһыат сүрүн редактора Александр Посельскай. Өссө төгүл үтүө күнүнэн буолуохтун. Күрэхтэһиибит салҕанар иккис группутугар киирдибит. Айаал Лыткин дьэ Олег Федотовы бытта утарыта тахтыыга дьэ кырабайдык кыайбыта. Туох түмүккэ өрө баалынан кыайан Онон дьэ бу Мэҥэ Хаҥалас билигин оттон хайдах эрэ группаттан тахсарга дьэ хайдах эрэ туохтар көстөн эрэллэр да ырдык ырдык көстөн эрэр арыллан эрэр Онон дьэ көрөн иһиэх. Оо, айалыккын, хайда кудук кырыһыбай кидде. Эһиэни сэрдэ. Олус кырыһыбай кыйыны элэхтээтэ. Саха Республикатын биир элбэх албастардаах онуттан чаҕылхай хапсаадьыта Аял Лытки. Олох аллараанан умсан киирэн. Олох үчүт карахтаата. Техниката нырык хайа, а? Туох да кыах Ахсаан биэс бииргэ буолла, онтон Мэҥэ Хаҥаласка, Мэҥэ Хаҥаласка бу Ньурманы ааһарыгар биир эрэ кыайыы наада хаалла. Бу, хада курдук кырыһы киирдэ. Былыр оттон Григорий Масаев маны киирэрэ татахха, онуттан кинини ханатан ылла. Он это еще бат это илиитин өрө охсор. Это хас биирдиттэн холобур футболистарга туохтаах буолааччылар диэбит да. Ханнык это кокеллерин бараннар тугу эрэ гыналлар ким эрэ тарбаҕын хайыыр анаҕар уурар оттон маннык диэн ким эрэ илиитин өрө хайыыр онтон дьэ бу Айаал Ыткын инник бэйэтэ туспа буочардаах кыйыытын Онно дьэрэ Хан Антонов уонна дьэ Жирков Ойусхан Жирков Жирков бу олор тото биирдик ыйылаахтар бытта Ойусхан Жирков хоттобута мары Виллиан Иванов Виллиан Иванов хоттобута ол гаматын хаттах эрэ очкону кыайан иһэн Онно биир ба Хан Антоновка Оттон Александр бэйэн көрөгөр Мэҥэ Хаҥалас хапсаадьыттара бастакы эргиирдэрин кыайан кытары арылыы курдуктар да. Эрэлээхтик кыайан иһэллэр дии Оннук буолар буолла. Буолар. Ньурбалар ханааларын төһөлүмүөхтэрин наада. Оннук дьиэҕэр диэри киирсиэхтэрин наада. Ото киирсиэхтэрэ диэн эрэнэбит. Оукка да. Ана бу Уйусхан улахан маастары атаҕыттан харбаан. Икки тустуу маастара. Быһыы-таһаатын ылан көрдөххө, улаханнык баһыйтарбат курдук Уйусхана. Оннук. Онотон бу хамаандан эрэ күрэхтэһии буолбатах, маннатан бу официально эмиэ туспа хас биирдии хаҥа туохтар бааллар буолабыта. Училы тахта противостояние ди. Оннук. Оннотон ол ыйааһын хоруола. Хана! Оһо. Оу! Оу! Дьэ. Айхан Антонов Антонов баһа тутта. Антонов туран кырыһыбай. Кыйыны итистэ. Ол эрэн дьэ Уйусхан Жирков мантан кииристэҕинэ ин оттон уровеньҥа онно бу лидердэргэ чугаһын сөптөөх эбит бэлиэтээн этиэххэ 5-2-ге буолла ахсаан. Уопсай ахсаан 5-2 буолла. Мэҥэ Хаҥалас Арылатык кыайан иһэр. Кыайан иһэр. Дьэрэ көбүргэ тахсыахтара таххан туста дьаллар Николай Сипсеп буоттан бырааттыы Сипсептер хаамый ылгыннара хаамый хаамый балыстара мурун бүөтэ таххан туста сылдьар ол эрэн тубуол олох бээтин иннэ дьэммэт олох сүрдүк киисэ сылдьар марын манна кэргигэ Рустам Прокопьев хаддык кутуга тахса сылдьан күрэхтиибит биир бастыҥ албаһын көрдөрбүтэй уонна кини утары таххан хапса сылдьар Афанасий Афанасьев бу олоттон Егор Захаров кэми олох утарыы улахан утарсыны оҥорбута. Көрүөххэ дьахатта. Очконан. Очконан. Баһытарбыта кино Оксанан. 1-0 Оксана. 1-0 этэ. Оттон Николай Сивцев көҥүл тустууга даҕаны киирсэригэр, бу хапсаайга да киирсэригэр улаханнык кэтэһэ-манаһа турбат. Аһаҕас соҕус. Аннык. Атаакалыыр, бэйэтэ даҕаны атаакалаттарар. Оннуттан көҥүл тустарыгар дьэ баал бэтин хомуйар, оннуттан баал да биэрэр түгэннэр эмиэ баар буолааччылар. Аһаҕастык тустар уопсайынан маннык. Оннук. Эттэххэ. Оттон били Дальний Востокка Виктор Рассадин кыайын көрбүтэ дии. Уонна икки нэдиэлэнэн манна Оо, хада. Биир биир баал. Николай Сивцевка этиме бырахса хатаата. Оннуттан кэлэн баран Швыцем күрэхтэһиитигэр Виктор Асадин манныгы төрүт кэнниттэн алтын охсаанын кыайан испитэ. Онтон дьэ Виктор Асадин хомунан кыл мүччү этэн ылбыта. Обуттаах киһи буоларын быһыытынан. Ахсаан бии биргэ Николай Сивцев туһатыгар. Хапсаҕайгыттан чэ бастакытын холоно сылдьар диэххэ наада. Бастакытын улахан түһүлгэҕэ. Оннуттан бу Мэҥэ Хаҥалас курдук улахан улуус спортивная держава аатын чиэһин көмүскүү сылдьар былаадьы. Оттон 75 килоҕа муҥутуур ыраахтааҕы Саха Республикатыгар Мэҥэ Хаҥалас уола олорор. Константин Власов. Онно. Манчаары кыайыылааҕа. Манчаары кыайыылааҕа Константин Власов. Олорон билин киниттэн сборга сылдьар Саха Республикатын сүүмэрдэмэ хамаандатын кытары иннигинэн дьэ бу Николай Сивцев-таххан хапсаһа дьэ кинен нуор. Маннаттан Станислав Сигновоев баар Мэҥэлэргэ. Ону таһынан Манчаары биир кыайыылааҕа Юлиан Сильвестров баар. Юлиан Сильвестров баар. Оҕолор билигин оттон улахан дьоҥҥо таххан эмэ хэтилээтик киссиэҕэ яһаны Семен Кычкин Семен баар. Кычкин баар деді. Оннук. Онон дьэ бу яһаҥҥа Сима Терентьев баар, Серафим Терентьев. Элбэхтэр маҕан эмэ бу яһаҥҥа. Ол эрэн дьэ бу 75 кэнники сылларга улахан күрэхтэһиилэрин ааҕан көрдөххө, сиэһинэ билинэр эбит буоллахха. Хаама, хаама. Хаҥаластар элбэхтэр дии яһаҥҥа. Ол курдук Ачир Ачиржапа, Евгений Габышев. Оу! Николай Сивцев, көрөн кэби. Олох куражылан сылдьар. Иккис уочараттаах кыайыытын ситистэ. Олох кырыһы кыайыын ситистэ. Оннотон Мэн Хаҥалас команда кыайыыны иккис төгүлүн аҕалла. Николай Сивцев. Уол олох билигин Николай Тарский бириһигэр Мэн Хаҥаласка дьиэтигэр уотугар киирсээри бэлэмнэнэ ох курдук оҥосто сылдьар. Онно дьэ Николай Сивцевкэ эмэ Мэн Хаҥаластар күүстээх ставканы уураллар. Икки атахха киирэн олох супту түһэн Дмитрий Шадрин курдук атахха киирдэ. Онно. Бу. Олох үчүгдүк киирэн Николай Сивцев кыайыы өрөгөйүн амтанын биллэ. Эмиэтон иккис эргиир биир бастыҥ албаһын көрдөрдө диэтэхпинэ улаханы сыспат буолуо. Сопрон Сопронов уонна Аян Петров таҕыстылар. 85 килэлээх уолаттар, эр дьоннор. Сопрон оттон бастакы эргииргэ Үөһээ Бүлүүнү кытта хапсыһыыга дьэ Былатыан Саабынова кыайан турардаах. Киирсиигэ Сопрон оннуттан олох үчүгдүк киирсибитэ. Бастаан биир нога кыайан испитэ, онтон 30 секунд хабытын кэннэ биир баалы Балтыҥҥа балтын ылбыта, оннуттан зацептаан түһэрэ. Олох ыраастык быраҕан кылбар кыайан Сопрон-Сопронов оттон топ хапсаадьык буолан өссө төгүлдүк аастата. Ахсаан билиҥҥи туругунан дьэ биир нолга Сопрон туһатыгар оттон бу Аян Петров диэн эмиэ боростуой буолбатах бу республика хэттэ мескиле боронсо призер. Дьэ. Боролу сылдьар. Боролу сылдьар. О дьэ блин манна кэлэр түгэннэрэр олох бааллара элбиирэ. Балаһыанньалара олох лаппа тупса түһэр, онон дьэ. Очко аахсытыгар. Очко аахсыты болуоҕа. Бу кэнниттэн бу хапсыһыы. О, бу кэнниттэн децентральный киси. Таатта уонна Үөһэ Бүлүү. Оннуттан бары кэтиибит. Онда көрөхпүт. Хайдах бу киси кэнниттэн буоларын. Да о дьэ. Туох-туох буолара дьэ биллибэт. Билин манна тостоловойга чөй баадык хапсаадьыта бары. Ото бу көбөргө эрэ маннык ыһылаах-ыһылаах киисилэр санны хапсаадьыттар эмэ бэйэм бэккэйэн билэҕин. Онтон дьэ туохха күлэ-хала остоловойга бу маннык настройкаланар сиргэ барыта күлүү-халыы били Бэйэ-бэйэни инникини инникини ырытыһыы ким кими хайдах кыайбытын кэпсэтии оннуттан уруккунан эрэ олорбокко инникини элбэх киһи көрөр олуура онон үчүгэй баҕарытыылар буолаллар онто биир улахан дьиэ кэргэн буоллахпыт хайа баар улууска тиийдэхпитинэ ханнык баҕара нэһилиэккэ тиийдэхпитинэ ким биир хапсаадьыт баар буолар. Онон күндү, күндү төрөппүттэр бу оҕолоргут уол, уол оҕолоргут хапсаадыахтарын баара буолтар боб, боб, хайааман, бопсуман төттөрүтүн өйөөн иһин диэн этиэх баҕарабын. Оннук. Дьэ, Сопрон Сопронов биир нолос ахсаанан кыайан иһэр. Ото олох ыксаабат Сопрон бу кыайан иһэр киһи буоларын быһыытынан көрөргө курдук кини рискуйдуон баҕарбат. Онон кини утарсааччыта ыксаан киирэрин кэтэһээччи. Адьаҕа опытыбыт Сопрон. Онон хаамай тустар хапсаайдыр сааһа. Билигин бу уровенин ылан көрдөххө ити оҕон бэскэ Болтоннаахха Сапранидахха чугаһаан эрэ курдук. Бэйэм хаддарын курдук көрөбүн туораттан. Болтонун ааста. Болтонун ааста да иэххэ баха. Бүгүн күннэххэ. Эрэ бириме кыра хаалла. О, аннара Төрдөн секунда. Аннара тоққа бу агоһун бес киллere алабытайдар де. Револий Самсонов аннара бу бөлөккө. Игорь Сафронеев. Игорь Сафронеев. Олег Чернов Дьокуускайтан уонна Петр Захаров Чөрөпчүт. О, бу. Киһитэ. Рискуйдары бэйэтэ киирэн биэрдэ. бэйэтэ киирэн биэрдэ. Ол гымматан улахан туох албаһынан хорсун хуос албаһынан ылаһатаата бытта мельницаны көйдөөн ылла уол. Ото сопрон ичиник ичиник эрэ хайыһырта кэтэһэрта. Инник сыһа халты оҥорор бааллаах киһи олоҕура. Аас иккигэ улахса. Бу. Кыһыл муннукта Мэҥэ Хаҥаластан Дьулус Скрябин таҕыста. Кини утары Владимир Федоров Ньурбаттан, Ньурба Маалыкайа элбэх көрүҥ спорт маастара буолар Владимир Федоров. Онтон Ньурбалар бу 95 киилэҕэ эмиэ бу кэлин сылларга Владимир Федорова туһуннара сылдьаллар. Онно оттон манна дигинэн Ньурбаларга эмэ үчүгэй уолтар элбэхтэр. Ол курдук Нехоруковтар бааллар бу ыйааһыҥҥа. Ону таһынан Васильев Тимур диэн уоллаахтар. Эмиэ үчүгэй баатык киирсэр уол. Олор онтон Владимир Федоров ордуга биллэр буолла диэн. Кини маастар, кини билигин кыайыттан кыайыыга уйдара сылдьар. Уонна хапсаҕайынан эрэ буолбакка кини атын көрүннэрин ньыматын атыгар чиллэр. Уонна кини утары Юрий Скрябин, Мэҥэ Хаҥалас дьэ Хорообут нэһилиэгиттэн Ньургун Скрябин ини биитэ, бииргэ төрөөбүт быраата. Манна киргигэ Тихон Иванову кыайан дьэ элбэх киһини соһутта эмиэ. Олох майгынныыр хайдах эрэ олох. Ньургунга иә. Өссө кыра бырааттаахтар Павлик диэн. Эмиэ хапсаҕайынан утумнаахтык эрчиллэр. Эмиэ билсэбин уолу кытта. Үчүгэй баа бэрээттээх баайылар уолтар. Убайдара звоннаан видеота хонтуруоллуур быһалаах. Оо, дэрэ Владимир Федоров атаха киирэр. Юрий Скрябин, оо, Юрий Скрябин көмүскэнэр. Оо, манна кэннин таҕыстады. Уппата болу бэйэтин кэннин. Оо, бу. Владимир Федоров. Ахсааны дьэ сэттэ үскэ оҥорон Владимир Федоров бэйэтин хамаандатыгар наадалаах очкону аҕалла. Тургутуулаах оҕустук түһэрдэ. Билигин дьэ Игнатий Прохоров уонна Дьулустан Андреев киириэхтэрэ. Владимир Федоров кылбар хамсыырын көрүөххэ, илиитин өрө анньан баран атахха чаҕылханныы киирдэ уонна тупу балаһынньа кэнниттэн тахха кэннигэр таххан баран мантан бу кыратык өрө баһан киһини сулларда. Дьэрэ көбөргө тахан хапсаһа дьаллар Игнатий Прохоров, Мэҥэ Хаҥалас, Дьулустаан Андреев, Ньурба. Бүтэһик хапсыһыы бу туохха киисиигэ Онно Ньурба Мэҥэ Хаҥалас. Аны Мэҥэлэр оттон сэттэ төккү кыайбыттара үөһэ бүллэри. Билигин манна эмэ хэтэ төккө болар буоллаҕа. Олор онтон көрүөххэйин хата киси олорун Дулустан Андреевич онтон улахан класстаах хапсаадьыт республика эмиэ наар үчүһүттэн түспэт. Бу Дулустан Андреев мас тардыһыга эмиэ республика үрүҥ көмүс призера Россия үрүҥ көмүс призера болар. Дьэ, онон Дэгиттэр ол. Саха спорт көрүҥнэрин дьэ баһылаабыт биир. Окко да. Окко да дьэ утарыта атах тэбилиитэ буолла. Дөрө Дьулустан тутта, төбөтүн кууста. Окко да! Геннадий Прохоров! Геннадий Прохоров! Хада! Оны көрөн кэбин. Олох үчүгэй хамсанна. Инде свисток тыһаабат тоҕо дьонуттан Барыта көбөр туттан барда. Көбөр иһиттэн саҕаламмыта. Геннадий Прохоров көрөн кэбиһин. Олох үчүгэй кирист онно бу атах оонньуутугар Саха Республикатын спордун мастера мин билэрбинэн оннуттан волейболга бу уол эмиэ олох үчүгэйдик оонньуур. Онно көрөн кэбиһин. Олор бакка хамсаннылар. Хоно анын оҕустаран мадьа кини манна чугуйан хаалбата. Утары ити илиитин араара атаха киирдэ уол. Оннук. Онно бу бадык төбөһүннэрэн атахтаан көбө ортото соһон киллэрдэ дьыбытта. Онно бу наһаа шүдүк кыайан Игнатий Прохоров. Наахамас хамаантыгар ахсыс кыайыылаах ошкону аҕалла. Аҕыс иккигэ. Аҕыс үскэ. Онон дьэ бүгүн ньубалары баһыйа туттулар. Игнатий Прохоровка өссө төгүл эҕэрдэ. Оннуттан Мэхамас көрөөччүлэрэ махталларын тиэрдэ буолтаахтар Игнатий Прохоровка. Уон бир ыйааҥҥа киистэлэригэр аҕыс үс тахсаанынан итэҕэтиилээх кыайыыны тистэ Лена Морозовоҕун сүүмэрдэрэ хамаандата. Хамаанда спорт маастара республика чемпиона Хачы Харыйса хаалтатынан Лёппаҕа итиистиҥ эҕэрдэтин кэллэрэр. Лёппа хамаандата Дмитрий Морозов хаалтатынан Лена Морозова эҕэрдэлиир. Дьэ, мэҥэлэр көрөллөр таххан тураллар Петр Барашков, Сергей Захаров, Айаал Лыткин, Уйусхан, Александр Птицын, Николай Сивцев, Федор Охлопков. Дьэ, кыайыылаах уолаттар. Кыайыы өрөгөйүн билбит уолаттар кыайыы амтанын билэннэр. Дьэ, билигин икки киһи кэнниттэн икки кыайыылаах, икки эрэллээх кыайыылаах дьаллар. Онон дьэ, тренердара Афанасий Борисов дьэ курдук дьарыктанаабытын бэйэт көрө олороҕут. Афанасий Борисов оттон билигин өр кэмнэргэ Саха Республикатын хапсаайга аан манныгынан үтүөлээх үтүөлээх тренер үрдүк аатын ылбыт Александр Степанович Кулишкини солуйан солбуйан дьэ бу билигин кэлэн наһаа үчүгдүк уолтарын иилээн-саҕалаан илдьэ сылдьар Афанасий Борисов. Онон Афанасий Борисовы уолтара үөрэнээччилэри кыайбыттарынан эмиэ итинник истиҥ манна тренер үлэтэ эмиэ элбэҕи быһаарар буолар. Уонна оттон билигин биһин небитигэр мин оттон сыстарбар буоллахпына центральная схватка диэххэ дии. Дня диэххэ. Дня диэххэ баҕар оттон теневой финал да диэххэ сөп Станислав Степанов салалтатынан дьэ үөһээ бүлүүлэр кэллилэр. Дьэ, сирдэр хартара турбута нырык. Билин аайы раздевалкалары киирээттим. Уу-чумпу. Олох. Үөһээ Бүлүү. Настройкалана сылдьаллар этэ. Таатта. Дигинэн олом маннык көрдөххө бары бары да хапсаҕай звездалара бу. Хапсаҕай олох. Үөһээ Бүлүүлэр составтара. Оннук. Тихоня Иванов. Уонна аны билигин ким Таатталар туохтарын көрүөхпүт. Составтарын. Составтарын билиһиннэриэхтэрэ. Дьара Леонид Попов, Александр Филиппов, Егор Захаров, Федор Постников, Христофор Потапов, Александр Устинов, Христофор Христофоров. О, уолтар эмиэ олоҕдырыктар да. Золотой состав. Михаил Дедюкин. Мин үрдүбүнэн таатылар ханнаана маннык күстээх составы хомуйа иликтэр. Дьэ, билигин баас олох хас бидди ыйааһыҥҥа, хас бидди токколох республикаҕа үс ыйыгар олорор дьон уолтары мунньаннар, дьэ дьиэлэригэр уоттарыгар олох күүскэ бэлэмнэнэн ностройкаланнар дэбилин тахан кисэр буолуохтаахтар. Онон дьэбилин көрө турдаҕа, эрдэ буолара. Отто хаддара үөһээ бүлүүлэри Бастыҥ маннык эргииргэ хотторбуттарыгар дьон барыта Тааттаны фаворит курдук билин көрөн кэбистэ. Ону хадара уолтар Арславич кынымыахтарын наадыйаһыныгын таатталар. Эго өссө кыһыран туохтар үөһэ бүлүүлэр билин аны өссө туохтара туруохтаах тиһаныгын. Оннук була. Кыһыран туруохтаахтар. Билин миханавар үөһэ бүлүүлэр олох туох баардарынан киирсиэхтэрэ оннуттан кинилэр өссө бүтэн саатына харабын табаарыстар. Хэтте төгүллээх. Бу федерация кубогын хаһаайыттара буолаллар. Оннотон кинилэр титулларын көмүскэ дьоннор. Действующий чемпионнар. Хаамай отон күтүлээх хапсыһыы курдук. Улунабыт кыһыл мунуттан төккүбүөргэ тахсан турар Степан Родионов. Улахан хапсаадьыт, улахан маастар Манчаары оонньууларын призера, республика призера, онно бу хапсаайга Үөһээ Бүлүү кэнники сылларга киирсэригэр бу Степан Родионов наадалаах очколары аҕалтылыы сылдьар киһи. Уонна кини утары таҕыста Евгений. Так. Василий Колесов. Колесов. Таатта. Уолаттар иккиэн биирдэ кыайыылаахтар. Онно. Хас биирдии хапсыһыманна быһарылаах боло. Хас биирдии баал быһарылаах боло. Дьэ көрөбүт, истэбит. Дьэ хапсыһыы саҕаланар. О, Степан Родина булох. Бу, көрөн күн, хата кудуку барды хапсылар Хара манныгыттан киһитин маннык контакты киириэҕиттэн хаддары сразу күрэ хайан көбүс хайан көбүс күртэмисти бу бу хайаты мин хаҥара ыстым Хэтэр буолла эн хаҥара истэхпэт уже ыытан бистэ Степан Родионов. Улахан класстаах маастар көстөр. Би нолга үөһэ бүлүү инне таҕыста. Бу балаһанньа ачы. Şu бады көрсөн маан халқы киһи. Şu бады уган баран. Диннән қапсағай албаһына Степан Родионов. Үөһэ Бүлүү қапсағайга оскуолатын иитиллээччитэ диэх курдук. Нөрө аны Сергей Игнатьев Үөһэ Бүлүү, Николай Иванов Таатта. Николай Иванов оттон 2019 сыллааҕы сыл бастыҥ спортсмен буолбута саха спорт саха көрүннэригэр. Таатта баайаҕатыттан төрүттээх олоронтон Игнатий Бароус Игна Сергей Игна Бароус Игнатьев Механаварды киссere ола Ой. Оннутун носороккомна жарыта билин хаандааны киисиэхпин наада диир. Онтон бу Сергей Игнатьев бээтинээр күстээх кинини аутсайдер оҥордохторуна үсө бады киисээч төптөрүтүн. Олорон Николай Иванов дьэтигэр отугар киисэ сылдьар. Сатаабат албаһа диэн суох буолтаах Николай. Ото виртуоз хапсаажы була. Биир хаамый тоҥус туттар. Кинигэ хапсаҕай кинигэтин суруйаргар албаһы ханна көрдөрүөххэ наада диэн албастары дебочистай ыраас хамсаныылары Николай Ивановтан киһи хайдах баарар холобур ылан өттөөх киһитэ. Николай Иванов тэбиилэрэ, тардыылара Дэр бастакы баалыттан көбүөр хаһайынар биэрдилэр. Саҥалыы көрүнүөхпүт. Икки мүнүүтэни кыйбат хаалла. Ахсаан дьэ нул бииргэ Николай Иванов туһатыгар. Уопсай ахсаан биир нолга Үөһээ Бүлүү туһатыгар. Манна хатара сэрэйиллэр. Инник бараллара буолабыта. Икки биир, икки икки, үс икки, үс үс хадара. Оннук сабаҕаланар. Көрөн иһиэхпит. Көрөн иһиэхпит. О, Николай Иванов хамсыналара диалог. Киһи ветеран диэн киһи хатан ветеран диэбэт. Ыныттык киирэр. Туттунуон баҕарар да? Оннук. Тубу Николай Иванов ветеранныга таххамаан эдэрдэ да кытта киирсээччи батта. Евгений Габышевтааҕы бу хапсаага хапсаа хулустарын кайтылааччы. Күүрдэр идэлээх бу Николай. Онтон Сергей Игнатьев дьэ воин булла. Боец. Бу Николай Иванов оттон биһи билэрбитинэн ИФК-ҕа үөрэнэ сылдьан Пединститутка. Пединститутка үөрэнэ сылдьан сүүрүк спринтер була 100 метраҕа. 100 метраҕа, 200 метраҕа олох таккылаахтык сүүрэ сылдьыбыт республика биир оттон эмиэ лидердэргэ чугаһыы сылдьыбыт киһи. Онтон спеһэ сүүрүү буллаҕа дии. Онтон блин ол взрыва блин да баар дии. Сергей Игнатьев дьэ бүтэһик күннэргэ расчет расчетун аадьар. Дьэ Николай Иванов куханы ыксаабат кини баайа тутан иһэр. Ол гына маны эрэ ханаада билин дьэ бу Сергей Игнатьев кини тугу эрэ толкуйдум баҕара сылдьар бириэмэтин кэтэһэр быһалаах умса тардыан баҕарар тугу эрэ ити хоруйан ыҥырар диэтэ күбүөр кытыытары ыҥыра сылдьар курдук көрөбүт Николай Иванов аны барытын эмиэ өйдүүр. 10 секунда хаалла, дьэ бириэмэтин көрдө Игнатьев уонна билин дьэ ыстаныахтаах. Тоҕо киирбэтий? Отолох. Инник ыксаан түһэлээдэҕинэ көтөн хаалан сөп. Ону ону бартын чугсудуу дьон. Бартын эмиэ командный игрок була дьэ. Онтон баалынан кыттарда, ити бааллар эмиэ аахсыллыахтара. Ол гынан отон Николай Иванов эмиэ рискуйдаабата. Уопсай ахсаан биир бииргэ. Үөһээ Бүлүү Таатта хамаандалара. Дьэ билин Үөһээ Бүлүүттэн Петр Захаров киириэҕэ Кыһыл Мунуктан уонна дьэ 80 килоҕа дьэ хапсаһа киирэр Саха Республикатын биир күштээх хапсаадьыта бу ыйааһын биир лидера Дьэ бу интэриэһинэй Михаил Дедюкин пара республика таҕыста чемпиона тоҕо икки Манчаары үрүҥ көмүс призера. Эдэр эдэр оҕус бэтэрээннэр бытта. Онно. Петр Захаров оттон Россия маастара болар. Көҥүл тустууга. Онтон Михаил Дедюкин хапсаайга Саха Республикатын спордун маастара. Онтон улахан класстаах хапсаайдьыт. О, Михаил Дедюкин. Манна Захаров куттууста таатталары. Литвинов диэн таққа дьүдэ. Үшө бааты хапсаайдыыр Владимир Владимир Литвинов Үһэ бүлүттэн быһырга тоҕор кэлбэтэх. Оҕоһун килээкинигэ бүтэ боллар эмиэ дэ. Ууну хаар, ууга хаарга түһэртилэ этэ. Аҕайах киһини. Дедюкүн ыгар, оттон бастакы баалы Дедюкүҥҥэ биэрэлэр буолуо диэн саарбахтаабаппыт. Ол гынан баран сэрэх. Так, те. Нол бииргэ. Оу, хада. Үөһэ баанын тэбэн көрөр. Петр Захаров оттон уруккута көҥүл тустууга Россия спордун маастара буоларын быһыытынан кини бу оскуолатынан хотторбот, баһыйтарбат. Кини билин баһыйтарар буоллаҕына оттон бу дьарыгынан бүтэһик сылларга бу Михаил Дедюкин буспута хаппыта дьэ билигин киниэхэ ас-таҥас биэрэ сылдьар. Өрө хонноҕун атын барылла. Дедюкин наар үлэлиир. Хадыр ысыр курдук Михаил а так. Полтора минута хаалла. Ага, еще ба переводтан көрө даҕаны. Икки нолга. 2-0. 0-2-ге Михаил Дедюкин эмиэ баяҕыттан төрүттээх биир сылыттан баяҕа уолтара Михаил Николай Иванов уонна Христофор Христофоров үһүөн республика чемпионнара үрдүк Дьэ, кырыһыбай тэбии буолла. Михаил Дедюкин. Дьэ, ахсааны унатан үс бииргэ оҕодда Таатта туһатыгар. Онно. Олох кырыһыбай тэбини көрдөрдө. Дьэ, эмиэ биир бастыҥ хамнаныы албаһы көрдөрдө. Михаил Дедюкин. Михаил Дедюкин хас биирдии хапсаайга кинэ тэбиилэрэ кэнники олох классика буоллулар. Онон дьэ Михаил Дедюкин хата курдук тэбэрин көрөн кэбиһин. Бу көбөр таһа таһабытын көрөбүт, билигин тэбиитин көрүөхпүт. Бу оу тас өттүттэн. Олох үчүдүк тэбэн күлээрдэн түһэрдэ. Онон дьэ бэйэн хамаандатыгар үһүс кыайыыны аҕалла. Дэр кими хапсаҕай улахан маастардар таҕыстылар Үөһээ Бүлүүттэн Ыдьа Мартоской Тааттатан Күөх Муннуктан Христофор Христофоров. Онно 2-1-гэ уопсай ахсаан турар. 2-1-гэ Таатта туһатыгар. 2-1-гэ. Дэрэ хапсыһыы салҕанар. Оккутук оттон Илдьа Мордоской Саха Республикатын бээтин кэмнэригэр дьэ күүстээх хапсааччыта ол эрэн арыйтон уойбут бу эдэр уолтар кытта киисэрэ хылтан хыл кыараан иһэр Христофор Христофоров толох эдэр ветеран 1980 сыллаах төрүөх онтон бу Илья Мордовской киниттэн 12 сылаҕа маннык таһымҥа 12 сыл диэн элбэҕи быһаарар Илья Мордовской дигинэн хапсаайга кыайбыта хоппута баһаам булла быдан элбэх булла Христофордааҕар олорон Христофор бу кэнники сылларга таккылаахтык киирсэ сылдьар онон Христофор стилэ кинини олох тоҕута көтөн Дьэ. Наар бастакы нүмерин үлэлиир сулларын кыайар киһи буолар. Онон дьэ билигин көрөн истэн иһиэхпит. Дьэ. Хапсыһыы салҕанар, билиҥҥи туругунан 0-1-гэ Христофор үлэлиир. Олорун дьэ Ылдьаамын доской тугура токуйдаан. Билигин манна Үһэ Бүлүү хамаандатыгар кыайыы аҕалар түгэнигэр дьэ балаһынньалар олох Оннук. тупсуохтаах Үһэ Бүлүү кэннэрэ. Оо, хада. Дьэ, баты хамсанан ыллылар. Олох күүрбэт тикор бу Ылдьааны. Дьэ баты хамсанана. Паратын эмиэ киһитин өтө көрөр. Ол гынан баран, ол гынан баран дьэ. Ол гынан тарый күүс суох. Тон сөкүндэ хаалла. Онтон бу Ильзамын дуской хэттон оҕоһун килаа кесүү киһилла. Лимбори саһаран оннуттан турсач киһи соҕун хэбэсэн тоҕоһуҥа таххан хапсаһайлар. Сүүрбэ күндэ хаала дьэ манна Христофор хайыр эбитий көрүөхпүт. О, катаха киирэн көр Христофор тохтоо. Шунгулаан көрөллөр ойда. Үөрэ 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 киирсэллэр. 10 секунда хаалла. 10 секунда. Дьалдьа Мандуской кииртэлиир. Тэбэн көрөр. Тохтоо. Үс секунда. Время. Дэрэ, таатталар. Уотар Христофор уойта халынна ола. Абытай ди балаала. Таатталар арыттара 2 очко болла. 3 бирге таҕыстылар. Онно. Онно улахан ыйааннаахтара дьэ таҕыстылар. Билигин Валерий Иванов уонна Александр Сунов киирсиэхтэрэ. Дьэрэ хапсыһыы салҕанар. Валерий Иванов, Александр Устинов. Көрөн кэбиһин. Оттон олох үөһээ бүлүүлэр Валерийга күүскэ эрэнэллэр. Валерий кыратык дьарыктаах буола даҕаны олох барыларын кыайын сөптөөх тиллэр олорон дьарыгар ыйкайтарбат. Кыратык дьарыктанан даҕаны онно олох эбиллэ түһэрий, олох уларыйан хаалар үһү. Валерий. Гин олох айылҕаттан хапсаадык эбики. Устина хаттаҕары бастакы баалы ылан баҕарар курдук. Оннук оттон ылара бу. Активный, активный, онно көбүөр тута сылдьар. Стратегията, тактиката оннук буолуон сөп. Олор инде Валерийын будан халын. Туораттан көрдөххө, бу Александр Устинов тоҕон килэ айахан чөрө дьүтэ. Былырыын үллэр аһал. Диэн яхан лаппатаххыбыт. Дьэ, бастакы баалы Александр Устиновка биэрдилэр. Ой, олох Таатта уола зараженный Александр Устинов. Сэрилэһэрдэ киирбит олох. Бу кыайыы олох манна Устинов кыайар түгэнигэр дьэ Таатта балаһыта лаппа тупса түһүөхтээх. Онон бары бэркэ өйдүүллэр. Тоҕо диэн Үөһээ Бүлүүлэр эр дьонноро олох эрэллээхтэр буолла дии. Онно. Таатылар оттон маннык түгэннэрэ хадаачыларын эмиэ оҥорбут курдук буолтарын сөп буолар. Көтө-көтө кинилэр Александр Халыевтаахтар, кинилэр Егор Захаровтаахтар. Онон дьэ, ол эрэн дьэ үөһээ бүллэрин олох эр дьонноро ынырыктар була. Туох да диир кыах суох. Дьэнна ахсааннуу бииргэ бу хапсыһыы элбэҕи быһаарар. Бу хапсыһыы баарар курдук хайдах эрэ көрө олоробун. Бу хапсыһыыттан элбэх тутулуктаах. Ону үөһээ бүлүүлэр билэллэр. Үөһээ Бүлүү муннугар ортону ыһык-ыһыктаанах. Таатталар даҕаны ону эмиэ билэр буоланнар бу олох оргуйан олороллор. Валерий Иванов дьэрэ үлэлиэхтээх билигин. Хаттар күһүнэн улаханнык хайыыра көстүбэт баһайары дьэ. Дьэрэ бу хонно ханыламан дьэрэ билин үтэн таһаарыктаах. Онон Александр Устинов дьэ О, Валерий Иванов! Көрөн кэбиһи. Ахсан 3-2-ге болла. Ахсан 3-2-ге Валерий Иванов дьэ кыайан бэйэтин хамаандатыгар олох наадалаах очкону аҕалла бу. Валерий Иванов. Валерий Ивановуттан саха аатырбыт бухатыра Окко бухатыр гамагынаталлар. Оннугун Антон. Окко диэн эмиэ хапсаҕай окко тайан. Оттон улахан кыайыылары хитиһэ киһи Валерий Иванов. Онтон бу да киһигэ кини бу улахан кыайыылары инникитэ кыайбыта олох элбэҕи эттэ. Онно бу наһаа үчүгдүк бу. Ари иксаата дуо? Устина бары иксаам этэ. Онон дьэ Валерий Иванов үөһэ бүлүг олох наарлаах очкону аҕалан. Ахсаан дьэ 2-3-кэ бэтэрээннэр киирсилэрин кэнниттэн. Эрэ, уопсай ахсаан 3-2-гэ бэтэрээннэр түмүктээтилэр. Онно Олег Федотов киитэлээн эрэр. Киитэлээн эрэр. Онно дьэ бастакы атакаҕа, бастакы кимиигэ Христофор Потапов бэлэм буолан биэрдэ. Олег Федотов манна кырдьан эрэ олох буулдьа курдук атахха санааччы. Ити бу эмиэ көрүстэ дьэ Потапов тугу эрэ үөрэппит хайдах ту. Дьэ Олег Федотов дьарыгар ити да курдук да. Туораттан көрдөххө кини киһиттэн олох аҥардастыы айбардатылаан хаамай оттон доминантный чемпион буолла бэрдин ханыгар. Христофор Потаповтан күн тустууга Россия маастара Москваҕа үөрэнэ сылдьан Москва куорат кыайыылааҕа буолар күн тустууга. Онтон Олег Федотов буолуох хапсаҕай көрүҥүн баһылаабыт киһи буолар. Таатылар дьоло ыһыгынырык. Дьэ бу маннык биир нога. Оннук маннык уһун киисигэ маннык накаллаах киисигэ дьэ Олег Федотов элбэхтик кыайбыта. Элбэхтик быһаарбыта кини. Кыайыы дьылҕатын бүтэһик күннэргэ. Онон көрүөхпүт билиэн. Христофор Потаповын улахан оскуолалаах буолан көрбүт курдук уга сылдьар, кимэр, Олег Федотов оттон маннык туора ыстаҥалыы сылдьан бүтэһиккэ үлэлээн үчүгэй баадык кыайталааччы. Иван Лопатырев баарыта үөһээ үллэргэ бу ыйааһыҥҥа эмиэ үчүгэй баадык киирсэр оннуттан Иван Степанов диэн оҕо көстөн иһэн эмиэ бүтэн хаалла. Оны кимнэх бырааттара бар дии Степановтар. Степановтар. Бочо. Бочо Бочо бар. Степан диэн эмиэ уол. Степан Степанов уол оҕото уон тойон эмиэ. Манна кэлбитэ оллар элбэх киһини кыайа да эмиэ. Кыайа хоту этэ. Степан Степанов диэн уота. Дьэ, манна билигин Олег Федотов кыайар түгэнигэр ахсаан үсүскэ буолар унуттан. Оло дьэ. О, бу! Олег Федотов, мантык куоттарбата буолла Олег. Олег курдук класстаах хапсаҕадьыт. Посадка. Хода, Христофор, о, дьэ барда. Олег Федотов. Үсүскэ буолла дьэ тааталар уйалары уу киирдэ. Онно. Үсүскэ буолла. Билигин дьэ ону Виллианнара таххар. Аны Виллиан тахсар. Виллиан Федор Косиков тахсыктаах. Оннук Олег Федотов дьэ бэйэтин дьыалатын оҥордо. Олег Федотов курааһын ылла. Аныскы эргииргэ өссө күүһүрэр тахыаҕа бу бөҕөс. Олег Федотов хайдах кыайбытын хатылааһыны көрүөххэйиҥ. Христофор Потаповы хайдах сулларбытын, баһыйа туппутун хатылааһын көрөбүт. Бу миэтэ биир түгэҥҥэ атахха киирэр. Наһаа үчүгдүк атахха киирэр. Онно бу мантан улахан класстаах хапсаадьыт Олег Федотов курдук киһи хайдах да куоттарбат. Бу наһаа үчүгдүк суллара баһыйа тутта. Олег Федотов. Дөрө Федор Постников хайдах хапсаҕайдыырын көрүөхпүт. Ол гыммытым аны ари специалистэрин оҕус дьоннор этээччилэр Бүлүйэн Иванов бу тустууктары кытта, көҥүл тустууктары кытта ыарахатааччы диэн. Оннук аа. Элбэх киһини иир, оннуттан Бүлүйэн билигин онтотун дакаасты хатыахтаах. Утарыан нааданы. Оннук аа. Олор онтон Бүлүйэн Иванову виртуоз хапсааччы була. Абаһы бартын хатыыр, тугу бартын оҥорор. Онтон Федор Постников дьэ грамотно тустук була. Онно. Киниттэн онноҕор улахан таһымнаах тустуктар баал ылалларын ыараханнык ылааччылар. Ыйааһын арыы кыра буолуон сөп, Постников да. Биэһин сэттэ көҥүл тустааччы, манна 65-ке тахсан киирсэ сылдьар. Бастакы бал Таатта бөҕөһүгэр Постниковка. Ахсааммыт өссө да санатабыт үс үскэ тураллар. Оо, манна дэмэ еще баа киһилэр буолаллар мантан билигин аҕыйах кэминэн Рустам Прокопьев, Егор Захаров, Балтан Саванов, Александр Филиппов, Тихон Иванов, Александр Халыев уонна Увар Тимофеев, Леонид Попов. Барта центральный киһилэрэ. Уолаттар дьэ хапсыһыахтара. Бу киирсии эмиэ оттон элбэҕи быһаарыаҕа. Мана Постников баалын көмүскүөн сөп диэн хайдах эрэ саныыбын. Көмүскүөн сөп буоларын онтон көрүөхпүт буола. Виллиан эмиэ бүтэһик күннэргэ сүдү күллээччи. Ыган, ыган, ыган баран дьэ олох. Самурай диэн ааттыыбын Виллианы. Виллиан Самурай Иванов диэн. Төрөппүт Саха аренаҕа эмиэ олус үчүгэй киирсэн финалга таххан сылдьар. Онтон көрүөххэ була. Бу ыйааһыҥҥа Виллиан Иванов наһаа элбэх күүстээх бөҕөһө кэннэ хааларын. Кэлэн хапсыһа сылдьар ол курдук оттон Егор Иванов, Семен Тимофеев, ону таһынан Сахамин Степанов, бу уолтар Иван, бары Иван Сергеев. Иван Сергеев, бу уолтар олох бары абыта дьоннор була. Бары Терентьев диэн уол баарта өссө. Ону олох барыларын кэннигэр хаалларан. Ол уолтар манна кэлбиттэр олар эмиэ үчүгэй хапсыһыыны көрдөрөр. Хапсыһыыны хайдах да буорту гымматтар. Оннук Онон дьэ Виллиан Иванов кэннигэр өлбөх маастар хаалан кини күлүктэрэ буола сылдьаллар Үөһээ Бүлүүгэ. Эрэ бириэмэ бардар баран иһэр мүнүүтэ 10 секунда хаалла. Мүнүүтэ 10 секунда. Постников бу түгэҥҥэ кыайан иһэр 1-0 ахсаанынан. Виллиан олох саабат. Виллиан дьэ тугу эрэ бэлэмнии сылдьар быһалаах. Дьэ мантан антах уже барта быһаарылаах хапсыһылар бараллар. Бытта. Онно. Ахсаан тоҕо диэн үс үскэ турар. Дьэ бэһин секунда хаалла. Кыра-кыралаан дьэ Вилюян билин ыган киирэн барыахтаах, күүрдэн күүрдэ сатыахтаах. Онно. Онуттан Постников эмиэ билэр, өйдүүр. Бу Вилюян Иванов сумаҕа баран кытта сылдьыбыта быйыл Казаньҥа. Умса тардыларын эмиэ шобатын ортообута. Хас да киһини кыайан баран тон үчүгэй киирбэтэҕэ. Эрэтэ умса тардыны болҕомтолоох диэн наада. Курдук көрөбүн Постниковка. Онно билин билен олох хаайны да көбөр тутуор олох туран наарга сылдьар. Дьэ 15 секунда хаалла. 15 секунда. Чемпионский бириэмэлэр хааллар. Федор Постников олох үчүгэй баадык куота сылдьар. Көмүскэнэр. Умса тардыны көрүөххэ наада. 5 секунда, 5 секунда, 5 секунда. Дьэрэ, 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 дьэрэ. Окула. Оу! Ана тулуйда бутта. Тулуйда. Федор, Федор Постников, дьэ, тулуйда. Көмүскэннэ. Александр Марын этин хабытын бу Вилиан Иванов көҥүл тустууктары кытта ыарахатар диэн бу да ыһырыга оннук буолла. Онон дьэ көрөрбүт курдук Федор Постников кыайан дьэ хамаандатын инники күөҥҥэ таһаарда. Түөрт үскэ. Төһө даҕаны ити охторсубатахтарын үрдүнэн дии. Наһаа накаллаах. Үчүгэй накаллаах хатар ол киһи бу олох бу бүтэһик секундаларга маны бу мону бэлэмнээбит эбит Вилиан диэххэ да. Оннук. Ол гынан баран дьэ Постников быыс хайҕас булан көбүө баар буолуп түстэ. Аны туран 75 килоҕа Саха Республикатын биир күүстээх хапсаадьыта Хаҥалас улууһун хас да төгүллээх кыайыылааҕа, республика хас да төгүллээх призера. Өлбөх куртиилэр кыайыылаахтара-хотулаахтара биир стабильный хапсаадьыт Рустам Прокопьев кыһыл муннук уонна кини утары таҕыста Саха Республикатын Аар Даханаатын хаһаайына, Саха Республикатын норуоттарын оонньууларын сэттэ килоҕа диэри кыайыылааҕа Егор Захаров. Дьэ көрүөххэ хайдах хапсыһыыларын. Рустам Прокопьев оттон уонча сыл буоллаҕай топ хапсаадьыт хапсаадьыт бу яһаҥа буолбута. Онто бу яһаҥа хаамыы опыттаах киһи. Кини бииргэ төрөтү республика Аар Дарханаатын хаһаайына буолар Геннадий Прокопьев диэн Чурапчыга тыллыбыт Петр Сибиригэр олох үрдүк кыайан бастаабыта. Бастакы баалы Рустам үлэлээн ылла, хонно-хонуттан ыламан дьэ көбүөр таһыгар бүтэн таһаарда. Оннук. Егор Захаров быйыл Ньурба ыллыбыт республикаҕа икки эрэ эргийдээбитэ дии. Ыйааһыны оо хара атахтаан көрөр. Икки эрэ эргиир барбыта. Ол кэннэ дьэ Аар Дархаҥҥа дьэ күнэ уота тыкпыта. Тоҕо аас киһиттэн бастаабытай? Элбэх киһиттэн короче. Сүүсчэ киһиттэн. Руслан этэн. О, кими? Егору. Элбэх киһи уртата да? Элбэх баай киһи уртабыта. Олору баралар кэннин халата. Бастаан турда. Ахсаанньа биир нолга Рустам Прокопьев туотугар. Хайалары кыайар эбитий, икким хамсаныыны оҥорор эбитий. О, кода бу. Оно, о, дьэ, ахсааммыт түөтүөккэ буолла Рустам Прокопьев. Рустам Прокопьев дьэ бу хамсыһынан билигин даҕаны кини стабильнай тустуугун оннуттан билигин даҕаны кини эдэр уолтары кыайарын хоторун онотон үһэ бүлүлэр бу билигин даҕаны эрэниэхтээхтэрин көрдөрдө. Дьэ. Ахсаан дьэ түөт түөккэ. Түөт түөккэ буолла, түөккэ түөккэ буолла. Тэҥ, абытай тэҥ киси отырар Рустам Прокопьев эһигини хайдах курдук кырыһойдук быраҕан кыайбытын көрдүгүт. Дәрме биир интэриэһинэй паара таҕыста. Былытын Хаманов уонна Александр Филиппов. Ото Былытын Хаманов манна кыайар түгэнигэр дьэ үөһээ бүлүүлэр арааһа олох элбэх киһи уварга эрэнэр буолуохтаах. Онно. Тоҕо этэргэр манна кый Былытын манна кыайар түгэнигэр 5 төккө буолан хаалар. Онон дьэ Дьэ, киси барда. Былатын сауна Александр Филиппов. Ол Александр Филиппов хаддара стилэ былатын узары киссен сөптөөх курдук көрөбүн. Мин бэйэм туората. Тоҕо этэргэр киниттэн бааллар олус уустук. Кинини көбөр таһыгар олох ыарахан. Онтон былатын бастакы баалын куруук берен бар берер тоҕора бэйэтэ. Онон билигин эмиэ бу Александр Филиппов ыган эрэр. Александр Филиппов бултуу уһуйдар. Кини билигин хапсыһыыны көбөр ортотуттан аҕылыыр, инньэ гынан билигин биир баалы Александр Филипповка биэриэхтэрэ. Ити баар. Дьэ. Биир нолга күөх муунтан тустар Филиппов туһатыгар. Дьэ, Балатын билигин тугу оҥорор эбитий? Балатын билигин хайдах хамсанар эбитий? Көрөн кэбиһин, онно Балатынтан тутулуктааҕы Балатын барытын оҥоруо сатыаҕа. Кини толлох кырдьаҕас бара буолла. О, дьолох тэбистэн киси. Хаалары кыайар олар дьэ хапсыһыга. Бу хапсыһыны ааҕан туран дьэ үс киси хаалла. Оннук. 15, 15 уонна дьэ. О, оннук аа бу кисини ааҕан туран дьэ. Ааҕан туран. Маннык хапсыһыы болар оло. Эттиттэн күтүллэр этэ. Маннатан Үөһээ Бүлүү кыайар түгэнигэр Үөһээ Бүлүү кыайар түгэнигэр дьэ Мэҥэ Хаҥаластар группалары бастыы түһэллэр да. О, тааталар ытык исэллэр босса. Биллибэт була. Онно очко ахсыыта болар. Ахса буккур. Баата туох да баһарлар эбит олох. Олох буккур. Төптөрүтүн де буккур таххар билии манна. Үөһээ Бүлүү кыайар түгэнигэр. Сөп. Александр Филиппов ити көрбүт курдук Перевод оҥоруон баҕарар, илиитин баайан, иннигэр таххан, ис албаһы үчүгдүк баһылаабыт бөҕөс. Дьэ доҕоор, эрчимнээх эдэр хаастуу эбэтэр баай опыт кырдьаҕас бөрө кыайар дуо, көрүөххэйиҥ дэ. Александр Филиппов эмиэ хараҕар олус уоттаах уол, бэйэтигэр эрэллээх киһи. Онон дьэ билин көрүөхпүт хайдах буоларын. Былатын саҕана дьэ наар ыга сылдьар бу көрөрбүт курдук үллээн эрэр. Быт Александр. Ээ, балтара мүтэ хаалла. Оо, хоно бу. Дьэрэ. Кутала балыһыня киирет. Сыста Филиппев. Киирэн баһыдьар бу уже. Балыһыня киирэн баһыдьар. Уже былатын быраабылатан бара турар. Оннук, бу былатын оонньуута. Былатын хаҕына оонньуутун бара турар. Мүнүүтэ. Хаалла. Бээтин бааһынаты киллэрдэ былаты. Дьэ. Дьэ билигин. Былатын тэбиилэрэ, былатын умса тардыылара. Онно. Былатын охсуулара дьэ. Ол Санни Филиппов олох рискы домаҕа Филиппов да үчүгэйдик күүскэ анньыһааччы. Оннук, оннук. Бииргэ Баалын харыстыыра хатыр киһи. Эҥсиэли хапсаҕайа дьэ нам бухатырдарын кыйтылаан турар. Онно элбэх киһи. Онно барыларын дьэ барыларын эти баалын харыстаан очконан кыйбыта. Онон дьэ Филиппов даҕаны Оу, кода булатын. Хамсыыр. Отут сүгүн. Тутуһан тураллар уолта. Дьэ, быһаарылар хапсыһыы. Төт төккө тураллар уопсай. Ахсаан. Икки түттэн дьэ ыгыы. Икки түттэн накал. Булатын дьэ тугу оҥорор эбитий? Көрүөххэйиҥ табаарыстар. Сүүрбэ күннэ хаалла. Александр Филиппов дьэ көмүскэнньигэ барар. Оо, дьэ хонноҕунан биэрдэ мөлү манна дьэ көбүөр таһыгар тахсымын наада. Филиппов онтон Былатын көбүөр таһыгар таһара наада. 10 секунда хаалла. Хайа туох буолла? Дьэрэ, дьэрэ, дьэрэ. Сэттэ күннэ хаалла. Биэс. Филиппов куотар. Тутулуйун наада. Икки күннэ биир. Оно бу. Александр Филиппов. Дьэ. Ахсан биэс төккө. Таатта. Биэс төккө онно. Чорбойон таҕыста. Оннук олох. Александр Филиппов бэйэтин улууһугар кыайылаах наадын аҕалла да дьэ. Оннук. Дьэ билин Александр халыйа баһар эбит тоһуга эбит. Дьэ. Бу киисигэ. Тихон Иванову кытта таққаллар. Дьэ доҕоор, билигин дьэ. Көрүөхпүт хайда буолар. Бу бүтэһик сөҥүдэлэр. Инна болтан инна бастакы баалы бээтэ ылаатыхтаата олла дьэ. Арый сыыһа тактикалаах киирдэ. Онон дьэ Александр Филиппов уол олох улахан маастары кыайан. Дьэ хапсыһыы барда. Александр Халыев Тихон Иванов. Тихон Иванов олох кыһыйбыт аварбыт аҕай тамарын Юрий Скрябиҥҥа баалны хотторон, онтон Александр Халыев манна киргиригэр Владимир Федоров Ньубба Ньубба Ньугунун эрэлээхтик хоппута. Бу уолтар кентен байлаахтар, араа-бараа киисээччилэр. Онон көрүөххэй Сире көсүүлэрэ диэн. Сире көсүүлэригэр. Оннуттан наар балар баалынан хаһан да быһаарсыбат дьоннор бары бэйэт бэккэйин билэҕит хапсаҕай сулустара буоллар Саха арена финалы хатылана турар. Оннуттан 2-1 ахсаанынан Александр Халыев кыл мүччү баһыйа туппута. Икки кыайыыга диэри хапсыһыыга. Да. Биэс түөккэ халыйа быһаран биһин сөп эбэтэр дьэ халыйа баһарбата даҕаны балаһыанньа уустугурар онно үөһэ бүллэргэ убаардар убаардара баар Үһээ бүллэр да билин. Дьэ бастакы баал Александр Халыевка. Манна хотторо түгэннэригэр үһээ бүллэр хаамы үчүгэй үһүс эрэ миэстэ буолаллар группаларыгар. Хаама хаама үчүгэй. Таатталар онно оу хода. Дьэ Халыев үчүгэй баат. Таатталар онно мэҥэлэр бастыгына быдьаһыктара. Группа иһин. Оу хода иннэ дигинэн тихан тэбэн көрбүтэ буоллар тас атаҕыттан. Тугун оҥорон сөбө да. Оттон манна таатталар олох күүскэ эрэнэр буолуохтаахтар Александрга. Оттон кырдьык төһө даҕаны бу уолтар араа-бараа киирсэллэр. Кэнники кэмҥэ Александр Халыйа баата элбэхтэ иһиллэр буолла. Кини кыайар, хотор, элбэхтэ киирсэр. Бу умса тардыалыыр. Наар бастакынан үлэлиир. Олорон дьэ Тихоны кытта киирсэр буоллахха туох баар күүһүн барыта баранар. Олох суллан биэрбэт киһи. Ынык тирэхтээх уол. Айылҕаттан эмиэ оттон хапсаайдык кэлбит киһи. Тэрэбирим өссө элбэх. Оннук аа. Мүнүүтэ биэһэм баар. Оо, хода, ити наһаа кутталаахтык тэбэр Александр. Иннаттан холобура Тихон атахтаан да биһэн сөп этэ. Мантан туораттан көрдөххө Лента Тихон тугу эрэ токуйдуу сылдьар. Бу киирэн көрөр, туох-туох. Дьэ доҕоор, интириэни киси буолар. Бастакы напордарын тулуйда, Александр Кимилерин тулуйда, ону билин Тихон бэйэтин диктовкатынан үлэлиэхтээх. Мүнүүтэ сүүрбэ күннэ хаалла. Оде үөһэ биллэр олох хаам эринэр уолтара. Виллион Иванов уонна Болтан Саванов хоттордулар. Тарбахтаһаман диир, диye. Александр Хлеб олох үгэ сылдьар. Кини кимэр? Дэрэ бүтэһик мүнүүтэ барда. Оо, куду! Тихон да Тихон үллээн эрэр. Кииттилиэр ола, били. Тихон оттон Кузьма Сивцевы, бу Александр Халыевы туох баар күстээх бөҕөстөрү барыларын кыайтылы дьүөке. Керек көрсө. Бу! Көрөн хаддара олох оннук атын баай албастар оҥорор Тихон. Де доҕор, тэн киси буолатар. 30 секунда хаалла дьэрэ Тихон билин олох бүтэһик. Ох, бу темен көрөр, туох Дьэрэ Халыев көмүскэнигэ баран эрэр сүрбэ. Сөкүндэ хаалла, сүрбэ сөкүндэ ровно хаалла. О, Тихон бытарды күллэнэр. Айылҕа түнэн кылан көрдөххө, Александр Халыев! Уонна тааталар. Тааталар дьэ көрөрбүт курдук кыайыыны ситистилэр. О, дьабытай киси буолла. Оннотон Александр Халыев кытык даҕаны билиҥҥи тугунан Таатта хапсаҕайын биир сирэйэ буолла Александр Халыев. Онон дьэ Александр Халыев Ол наадалаах кыайыыны аҕалла, уонна Таатта улууһа дьэ Үөһээ Бүлүүлэри баһыйа тутта. Билиҥҥи туругунан ахсаан 6 дьөккэ. Ол гоманды Тихон олох күүскэ үлэлээтэ. Е. Дьэ битва Титанов курдук олох уоттар хары күүстэринэн ныһысан көрдүлэр. Кырабады да тэбэн түһэрдэ. Бу. Оо, олох. Олох үчүгэй түһэрдэ. Дьоннор үөрэллэр-көтөллөр. Санны халыйа боттон. Кыдьык даҕаны эппиэтинэһи уйунар буолбут диэн этиэххэ наада. Кини баһан да тэһи хапсыһыны. Леонид Попов күөх муннуктан онно Увар Тимофеев бу хапсыһыттан улахан тугу да быһаарбатар. Бу Тааттан да Үөһээ Бүлүү киисэлэрин иккардыгар уопсай очкоҕа иһин биэрэтэн кыра охсуулаах буолуон сөп. Дьэ. Дьөрү, ханна эрэ хапсыһыыны Леонид Попов баһылаан көһүлээн иһэр курдук биир нолга такини ахсааны оҥордо бэйэтин туһатыгар Увар утары дьэ активнаһынан бааллар үрдээх ыарахан буолааччы аҕыйах ахсааннаах киһи оннук ылбыта буолуо. Оннук Павла Уварын оттон улахан класстаах хапсаҕадьыт, үрдүк таһымнаах спортсмен. Оттон бу Увар бу манна туста сылдьар уолаттан барыларыттан даҕаныттан хаамай туохтаах элбэҕи кыайбы хоппу киһи. Кыайбы хоппу киһи бирииһинэн да буоллун, уопсайыттан мэтээлинэн да буоллун ааттаах уоллаах күрэхтэри. Дьэрэ, хапсыһыы салҕанар. Ахсаан нуул бииргэ. Линвардя тугун эрэ эбитэй. Леонид Хадароттон билиҥҥи туругунан ыга сылдьар, дьиэлээх хаһаайын буолан киниттэн утарсааччыны сүнньүгэр олох ыйанан бара сылдьар. Ыга сылдьар. Уоннатон манна Леонидка ари туох буолла дии? Нучулы эти академия груз ответственности ари картык. А, кыччатаҕа дии. Кыччатаҕа дии. Билигин холобура манна инне Тихон Александры өскөтүн кыйбыт түгэнигэр манна олохатын киси болсор. Дьолох манна бу. Увар де хонута буолуохтаата вот Атмосфера олох бу туоххатай саал иһигэр олох бэриллиэхтээх этэ барыларыгар көрө көрө олоро дьоҥҥо даҕаны уопсай накал Оннук. Дьэ хапсыһыы салҕанар. Леонид оттон көрөрбүт курдук төһө даҕаны ыйааһыннаан уҥуоҕуна кыра да буоллар олох ыга сылдьар. Хапсаайы быһыытынан олох муҥутуур чыпчаалга тиийэн эрэр диэн этиэххэ наада Леонид Попову. Леонид ото манна кыайан иһэр улиһин улаханнык наһаа атаакалыы сатаабата буолуо. Ол гымматын пока бу албастарын көтөрөр этибит да. Онно. Атын бу утарсааччыларын туохтара таһымнара пока ону оҥотторбот буолуохтаахтар. Ол гынан баран үрдэ үрдүк атахтааччы дии. Ыраах бааттан тилэхтэрин хостоон лааччы. Хостоон ламан өрө баран таһаар өрө баһан таһааран. Таатыларга бу кыайыы эмиэ олох улахан наада тоҕо этэргэртэн это уже бүттэҕэ дии. Билин мэҥэлэри любой балаһаннан кыайар түгэннэригэр эбэтэр хотторор түгэннэригэр бастык эбэтэр иккис миэстэ буолла. Оннук. Очко ахсыыта суох буолла уже бу группаҕа. Дьэ ким ханаабыта буолуо бэһэ илэрэ күн бүгүн хасырда. Үөһээ Бүлүү. Үөһээ Бүлүү дьэ бу иккис эргиир кэнниттэн икки хотуруулаах балаһыанньата уустугурарын. Хада Леонид олох турар дии да. Сүүнэн даҕан бэһэ баккытыппыта. Сөкүндэ хаалла. Леонид Попов Увар Тимофеевы кыайан иһэр. Увар ону хайдах эрэ улаханнык киирбэт курдук. Увардын кэпсэтэ Уол үс күн оннаа түөрэппиттэрэ федерация кулуга бараҕын диэннэр диир. Онуттан Борсуоковун күүлэттэн киллэрдим диир тоҥон хаалбытыт. Дьэ Уварыганарар. Уварыгыта дьэ. Үс секунда, биир секунда, оу хана. Ылбатылар дьоннотон сетте түөрт ахсаанынан Леонид Попов дьэ Увар Тимофеевы точконан да буолун кыйытта. Леонид олох тоқ түмүк көрүөх кайда түмүк көрдөх туоратын көрдөх олох көбөр ортодор кини турда кини ыга харытта онотон очкону баһа тугу дьылҕаны баһарар киисибит оллор манна Леонид Попов олох герой курдук буолла Да. Онотон биир этиэхэ тугу этэбит үһүс эргиир дьэ быһаарылаах буолар. Мэҥэ Хаҥалас Таатта. Таатта Мэҥэ Хаҥалас. Финал. Ону бары Марын оттон ону бары күтэбит бары кэтэһэҕит. Ньурбалары иккен аҕыс үскэ кыайдылар. Үөһэ бүлүүлэр иккиэн хэттэ дөкү кыайдылар. Ох тэбистэн курдуктар. Дьэ. Онон дьэ билин үһүс эргиир хоторо кэминэн буолуоҕа. Аны икки хапсыһыы кэнниттэн үһүс эргийбит саҕаланыа. Билигин бу бөлөхтөргө барабыт. Оннуттан Сунтаар уонна Дьокуускай куорат ол кэнниттэн Нам уонна Чурапчы эмиэ да интэриэһинэй хапсыһыылар. Билигин да Үөһээ Бүлүүлэр уонна Таатталар бэйэлэрин бэйэлэригэр киирсии иһин махтаналлар. Иннеттон ырытан көрдөххө Үөһээ Бүлүүлэр олох 100% эрэнэр уолтара Вилюян уонна ким хоттордулар дии. Былаты. Леонид Попов дьэ дьыаланы оҥорбут олбу турар. Александр Халыев кыайыыны аҕалбыт киһитэ. Эһиги иннигитигэр экраҥҥытыгар көрөөт Александр Филиппов былатын саҕана кыайан элбэх киһини соһутта. Егор Захаров оттон Рустам Прокопьев хомолтотун биллэ. Федор Постников дьэ бу уол эмиэ баһыйа тутта. Христофор Потапов, Александр Устинов уолтар бары даҕаны олох мин диэбит ыччаттар Христофор Христофоров, Михаил Дедюкин, оннуттан көрөрбүт курдук Николай Иванов уонна Василий Кольцов дьэ уолаттар геройдар бүгүн күннээҕи Таатта улууһун хаамай оттон чаҕылхай ыччаттара бу тураллар эһигиниитигэр. Дьэрэ Прокопий Дмитриевич Рахлеев бэйэтэ-бэйэтинэн уолтара кэлэн бу Хапсаҕай Федерациятын президенэ Таатта улууһун кэнэ онтон республика Хапсаҕай вице-президенэ уолтарын эҕэрдэлиир. Александр Халаева туох эрийэр уол үчүгэй баадык күлэ-күлэ барда. Онтон уолтары эҕэрдэлээн кэлиэхэй. Олох интэриэһинэй киисини көрдөрдүлэр. Дьэрэ уонна билигин эмиэ интэриэһинэй хапсыһыы буолар. Ол курдук Сунтаар улууһа Дьокуускай куорат хапсыһаллар. Бу эһиги иннитигэр Илларион Георгиевич Федосеев бу киһини этэр буоллахпытына аан маннайгы оҕолорго ыытыллыбыт аан дойду күрэхтэһиитин хаамый кыра ыйааһыныгар бастаан кини бүтүн аан дойдуга көҥүл тустууга история киирбит Ол курдук кини оҕолорго аан маннайгынан кыһыл көмүс медали ылбыт киһи буолар. Аан дойду үрдүгэр. Ханаан көрүн. Аан дойдуга аан бастакынан кыһыл көмүс медали оҕолорго ылбыт киһи бу Илларион Федосеев. Онон историяҕа киирбит киһи. Дэрэ, хунтаардары көрөбүт Семен Павлов, Прокопий Иванов, Айял Иванов, дэрэ Айял Иванов маарын хотторон олох кыһыйа абара сылдьар көстүүлээх Алексей Михайлов, Якутский Кейн Веласкес, Аркадий Антонов, ыарахан ыйааһыннаах бэтэрээн Данил Семенов, эдэр уол Кирилл Павлов көҥүл тустууга улаханы эрэннэрэр сылдьар киһибит Егор Герасимов, Револий Самсонов, револьвер Степан Пахомов. Степан Пахомов олох эмиэ хотторон кыһыйа абара сылдьар, оннуттан Гаврил Михайлов, Сунтаардар флагманнара Манчаары кыайыылааҕа. Дьэ курдук кылгастык Сунтаар уолтарын аататылыыр эбит буоллахха, дьэ Дьокуускай куорат ыччаттарын эмиэ бэйэт хараххытынан көрөҕүт, түргэн матык уолтар аһан хааллылар, кинилэр киирсэ таҕыстахтарына биһи эмиэ хайаан даҕаны кинилэри кэпсиэхпит, оннуттан сырдатыахпыт. Ол курдук дьэ бу эһиги бэйэт иннигитигэр команда капитана Станислав Афанасьевы көрөҕүт, Захар Дьячковский, Василий Уйгуров, Василий Винокуров, Василий Стручков, Олег Чернов, Ньургун Марин уонна Никита Хабаров уолтар дьэ ыһыы-хаһыы дьэ билигин эмиэ тыҥааһыннаах киирсиилэр буолаллара буолуо. Оннуттан манныгынан көбүргэ тахан тустуохтара Саха Республикатын уонна Российская Федерация көҥүл тустууга спордун маастара, икки тустуу маастара Семен Павлов манчаарыларын кыайыылааҕа уонна кини утары Дьокуускайтан эдэр бэтэрээн Александр Корякин. Уолаттар киирдилэр, хапсыһыы саҕаланна. Семен Павлов, Александр Корякин. Көрөн кэбиһин. Семен Павлов оттон өр кэмнэргэ 70 кило кисэн баран бу 60 кило яһынын түһэринэн хапса сылдьар. Онтон манта көрдөххө маарын Чурапчы Нам уолун Александр Протопопов олох эрэллээхтик кыайбыта, утарсааччытыгар улахан эрэл кымын көрдөрбөккө, күүһүнэн-уоҕунан, техникатынан барытынан ордук курдук этэ. Онно тэкини билигин эмиэ бу хапсыһыыны иилээн-саҕалаан наар бастакы нүмерин үллүһүтэр. Маанынтан Александр Корякин Чурапчы бөҕөһүн кытта Дмитрий Монастыревы кытта киирсэригэр олох наар ыган үлэлээбитэ. Билигин буоллар көрдөхпүтүнэ утарсааччыта Лев Павлов аҕата Семен Павлов наар ыга сылдьар. Оттон Семен Павлов оҕотун туһунан эмиэ Лев Павлов кэпсээн аһардахпына табыллар. Кини оттон оҕолорго билиҥҥи туругунан Россия сүмэдэмэ хамаандын чилиэнэ, Россия призера. Эмэттэн биһини инникигэ эрэлбит улахан кыайыылары аҕылыы иир киһибит буолар. Киниттэн төрөппүт оҕото бу көрөбүт курдук Семен Павлов тахан хапсыһа киирсэ туста сылдьар. Семен Павлов, Александр Корякин. Билиҥҥи туругунан Семен Павлов хапсыһыны кыайан иилээн-саҕалаан иһэр. Дьэ бу группаҕа билигин Сунтаар Дьокуускай куораты кыайар түгэнигэр дьэ бу группаҕа хааһы буолуон сөп. Онон дьэ көрүөххэ. Манна оттон Дьокуускайдар биир киһилэрэ суох 65 киллээх эр киһи. Инньэ гынан билиҥҥи туругунан Сунтаар биир ноло саанынан номнуо кыайан иһэр. Дьэ. Манна хаамый оттон убайдара холобур оҥосто киһилэрэ былаахтара Семен Павлов кыайар түгэнигэр икки нолга буолар. Онно түөрт эрэ киһи кыайан наада. Дьэ. Оннуттан Сунтаарга Степан Пахомов баар, Гаврил Михайлов баар, Револю Самсонов баар. Ити курдук. Айаал Ивановтара баар. Эмиэ кыайыахтарын сөп курдук. Онон туох даҕаны өссө Сунтаары сотор билин олох эрдэ. Оннук эрдэ баалла. Семен Павлов уопсай таһымынан дьэ арый Кэрээкинтэн үрдүк диэн саныыбыт. Оттон оннук күүһүнэн даҕаны бу баһыйар курдук, техниканан даҕаны арый ордук курдук. Эмэн Паала балта оҥо түһэрэн хадары иккис тынын ылбыт курдук кубай. А? Олох шөдүк кисэрдер. Барта контролу хыджар. Бүтэһик сүпүнньүлэр бардылар. Бу. Утарсаачыттан, оттон будан аҕа Александр Корякинтан. Александр Корякин олох эдэр ветеран. Бу наарыга сылдьар, Павлов үлэлиир, тустуу көрдүүр. Кыайан дэһэн буга сылдьар дии. Бүгүн оттон үс эргиири барытын группаны бүтэрэбит дииллэр. Ээ бүтэрэллэр була. Түргэнник баран иһэр. Оннук. Онон дьонтон ахсан биир нолга буолла. Оттон скобкалары улахан дэ икки нолга. Икки нолга якка баха. Дэрэ билигин хапсай киирэттэрэ Прокопий Иванов Сунтар, Захар Дьячковскай Дьокуускай куорат. Захар Дьячковскай оттон саастаа бүтэрэн Дэрэ киирсии барда. Прокопий Иванов Сунтаровна Захар Дьячковскай Дьокуускай куорат. Ок. Кырдьаҕас киһини хаайар диир. Сөп баатык мимикалы күлэ-күлэ. Мичээрдээн мислэр утарыта. Оттон симе киһини умулларыы биир көрүҥэ буолла. Хайталаама кырдьаҕас киһини диир Онто Прокопий Иванов инникке киирэн биэримэн надо, манна хамаанда туһугар киирсиэн надо. Ымнаан биэримэн надо. Оннук Ытыктабыл, убаастабыл оттон көбүөр таһыгар булла. Көбүөр иһигэр оттон хайан да кыайыахха наада диэн киси. Лично хапсыйга отто көбүөр иһигэр убаастыахха сөп, бу команда иһин киси була. Эми туспа Захар Захар тарбахтыыр Дьулус оттон бу Кубок Федерации хаста туһунан этэй? Элбэхтэ туһунан. Элбэхтэ кисе дьуутуп, онно то хамаанда туһугар улах. Тугу баардыгына қоһ. Хайан да кыайыахха наада диэн настройка. Дөрө бастакы бал Захарга. А Захарга биллэр. Захар хайдах эрэ Отто же хайаата же. Тыынара. Бахтыыр, сүүстүүр, онно та биирдэ хайабытыгар эмиэ мишайдан көспүтүгэр ыланнар Захарга беремислер. Та эмиэ опыттан кэлэр була барда. Дөрө О, Захар атахтаата. Аха. Захар Дьячковский. Уонна та сальтолаабата диэххэ. Сальтолаабата. Игина манна зрителлэр көрөннөр көрдүүллэр олла механа оҥоро этэ. Дьэ. Бэрэ ахсааммыт биир-биир. Биир-бииргэ буолла. Оттон өссө төгүл этэбит скобкаҕа икки бииргэ. О, дебилин центральный хапсыһа Александр. Аял Иванов, Василий Уйгуров. Көрүөххэйиҥ, Василий Уйгуроваттан манна гиргиригэр андара ыарахан оҕус хоттууга хотторон олохностарын тоҕо сылдьар. Билигин арааһа саһаанан хомулла таххара буолуо. Онтон Айаал Иванов диэн кырдьаҕас бөрө. Абытай киһи Айаал Иванов хайдах даҕаны ханнык да күрэхтэһиигэ иккитэ уһуруччу хотторбот буолта. Тойбохой. Маарын оттон манна гиргиригэр Максим Шлепка умса, умса тардыга баран хаалбыта. Онон дьэ билигин Василий Гуров кытта хайдах хапсыһара көрүөххэ, истиэххэ, кэтиэххэ, маныахха. О, бу кэнниттэн эмиэ биир центральный хапсыы. Алексей Веласкес Михайлов уонна Станислав Афанасьев уонна дело ытык кисер буолтаахтар. О, нусурукумна туруллар киттиттэ. Станислав Станислав Ломно үһәтин устубут. Дьэрэ. Хода, Аял Иванов бэйэтин тоҕута күтүлэрин оҥостулуон баҕарар. Бу абый бааска сөбүлээн оҥорор албаһын наһаа үчүгдүк оҥорор. Аял Иванов кимнээх эрэ абый бааска албаһа кимнээх эрэ айааллааһын дииллэр. Оны да көрүөхпүт булла Бир нол бирге Василий Уйгуровка бал бердилер. Атын бу Айаал арый ыйааһынан баһыйара хайдары Аа, харахха быраҕыллар. Харахха быраҕыллар. Түһэрбит буолуон сөп. Уйгуровка 80 киилэттэн. Ото 90 киисэ тая. Дьэ. 80 90 тала хадда. Оннуттан манна ыйааһын түһэрбит уолтартан ыйытылаһабын ытыктабылаах аҕам хаастаах бүтээннэртэн. Хауай ыйааһын түһэрбиккин аҕай доруобуйаҥ хайдаҕа диэтэххэ, оо, ыйааһын түһэрэммин төптөрүн үчүгэй буоллум. Олох үчүгэй буоллум диэн этэллэр. Личный ыйааһын наһаа даҕаны киһини нагрузкалыы сылдьыбыт эбит. Мантан инньэ хаддара уойан хабакка бу ыйааһыммын тутан баран сылдьыбыт киһи күлэ-күлэ элбэх киһи этэ. Дьэ. Дьэрэ Айаал Иванов, Василий Уйгуров. Билиҥҥи туругунан 0-1 ахсаанынан Василий Уйгуров хапсыһыны иилээн саҕалаан кыайан хотон иһэр. Мүнүүтэ хаалла. Мүнүүтэ. О, бу. Хоно, о, да, Василий Уйгуров. Сан киирэн бирде. Василий Уйгуров. Явно Дьокуускай куорат хамаандата үс бииргэ оҥордо. Ата Манчаары чемпиона. Манчаары чемпиона була да? Оннук. Икки бииргэ. Кибигэ буолла. Ол эбэтэр оттон икки О, бу центральный хапсыһыы диэххэ уолтар иккиэн киирдилэр. Носторикалара хэрдээх харахтара турбут үрдээх. Алексей Михайлов уонна Станислав Афанасьев. Михайлов киирдэ киирэрдэ. Оттон Алексей Михайлов күүс уох өттүнэн баһыйар план Станислав Афанасьев мындыр киһидэ. Тииҥмэйи. Төбөтүнэн токуйдаан, кэмигэр хамсанан, нааллаах балаһыанньаларга баалларын ылаттаан, алдьархай төбөтүнэн токуйдаан хапсаайдыыр киһи. Тахсааччыларын үчүгэйдик үөрэппит буолтаах Алексей. Станислав Афанасьев. Дьэ, худья кимиэхэ хэрэтии берер эбитий? Уолаттар иккиэн көтөбүөр ортото тураллар. Арааһа манна эмиэ кинилэргэ төрбөхтө буһаха буһаха дьон. О, Алексей Михайлов! Олох шүдүк умсар. Кырыһыбай, кырыһыбай умсар. Оннуга Алексей Михайлов дьэ кыйытынан ардылы Олох шүдүк умсататта. Оннуттан Сунтаар хамаандатыгар нааллаах очкону аҕалла. Очкону тэннээтэ. Ахсааны. Алексей Веласкес Михайлов, дьэ доҕоор, олох үчүгэй. Убай, убайы көрөммүн, көрсөммүн бүгүн эҕэрдэлиэҕим. Наһаа үчүгэй кыайыы. Бу. Бэртээхэй кыайыы. Дьэрэ киси салҕанар. Ол курдук көбүөргэ таҕыстылар Аркадий Антонов Сунтаар, Василий Винокуров Дьокуускай куорат. Василий Винокуров оттон эмиэ эдэр оһох бэтэрээн олорон Антон бэккэ хапсаҕайдыы сылдьар бу кэнники сылларга маарын эмиэ кыайыы кыайыы өрөгөйүн хада курдук ситиспитин көрбүппүт. Онтон Аркадий Антонов Александр Рубиҥҥа хотуру хомолтотун билбитэ. Бу кэнниттэн бары хэрийэн олорбут буолуо Чурапчы уонна Нам хамаандалара тахсан киирсиэхтэрэ. Эмиэ интэриэһинэй киирсии. Иккис эргиир. Дьэрэ хапсыһыы салҕанар. Ахсааммыт билиҥҥи туругунан дьэ. 2 2-ге буолан турар. Дөрө худья. Баалы Винокуровка биэрдэ. Онон дьэ Василий Винокуров 1-0 саанан инники иһэр. Оннук. Ото Василий Винокуров бахапсыга хардара. Эме фабрик курдук көрөбүн. Олорон Аркадий Антонов тугу баарын оҥорон биһэн сөптөөх киһи, кини дьарыга олох үчүгэй. Сиппит дьарыктаах буолтаах. Ото Василий Винокуров эрчиллигэ дьарыкка көрсүбэтэҕэ балай да буолла. Бириэмэ өссө да баар. Оннук аа, бириэмэ баар. Билин да өлдөх. Аха, туора буолла. Оо! Дьэ, Василий Винокуров кыайан Ахсан 3-2-ге Дьокуускай аны иннигэр таҕыста. Дьэ, Василий Сөп манныттан үһүс эргиири хасыҥҥы күҥҥэ көһөрдүлэр, тоҕо этэргэ орто хасыҥ күҥҥүтүгэр эфирбытын эмиэ толоруохпутун наада. Хасыр да уонтан күнүс үскэ диэри биһи эфирбит баар, онуттан бүгүн бартын оҕорон быстахпытына хасын туу көрдөрөбүт. Финаллар эрэ көрдөрөр эмиэ чутуохпула. Аяқ мүнтэн бүтэн хаалла. Үс эрэ көсүһүү болар буолта. Бытта. Онон мин санаабар эчи олох хөпкө дьаһанылар организатордар. Дьэрэ билигин хапсай таҕасылар Сунтар уола Алексей Михайлов Данил Семенов уонна Айсен Алексеев. Дьэрэ көрүөххэйиҥ. Хадда киси боларын бу уолтартан инникитин көрсөл буолтаахтар. Бу Сунтаар уолаттан маары Алеша Парников хотторбута, онтон Алексеев Чурапчы уолугар өттүккэ көтөн хаалбыта. Онон дьэ иккиэн хотторулаах дьаллар. Сергей Егоровка. Сергей Егоровка. Дьэ, хапсыһыыны көрөбүт, киисини маныыбыт. Билиҥҥи туругунан ахсаан 2-3-кэ Дьокуускай куорат туһатыгар. Оо, кода! Баадык упсатарынан көрөр. Оо, кода! Уоттарары кырдык гурбуйдаһаллар. Эрэ бастакы баалы Алексеевка Сунтар уолугар биэрдилэр. Онно. Асан биир нулга. Арсен Семенов. Данил Семенов баалын ылла, Сунтар уола. Бу көҥүл тустуу оскуолатын олох үчүгдүк ааспыт уол буолтаах Айсен Семенов. Ол да иһин кэлэн бу Сунтаар чиэһин көмүскүү сылдьара буолуо. Онто Валериан Петров диэн адьахардаах тустар уол. Сунтаарга дии. Биһи үөрэннэхпит, табаарыспыт тахха дьута биһил. Тренерди Республиканы барытын федерация кубогар олох биттэ хотурду кыайбакка өлбөх киһини кыайан хотон дьэ Валериан Балихан диэн оттон миһэ таптаан ааттыбыт көрө олорор уолу билигин Волгаҕарда. Оокко да. Дьэ оны үрдээх эгишинниһи буолла. Аха. Тутуһуу, систиһии. Дьэ барахсыы олор буолла мытта. Ол барбата. Оокко да уоттар киэн сытыы хабыр хапсыһыны курдук. Оо! Туох буолла, туох буолла? Көрөбүтэр билин. Хада бу. Худия күөхтиин. Сразу чэллен кэлэн түстэ. Туймарда аддар улахан мадык туйма тыастаах батык баран түстэ. Олох төбөтүн оройунан баран түстэ. Олох абытай бырагыы буолла. Билигин хапсыыны хатылаһаны көрүөххэйин хайдах буолбутун. Повтор көрөбүт. Бу миэнисэ курдук ылла. Бырахта Сунтаар уола Айсен Алексей Айсен Алексеевы Данил Семенов Оо, кода. Кыһыл кыйбыт курдукту. Олох кутталаах бадык баран түстэ. Бу. Көрүнэр олох үннүнэ. Үннүгэр сылдьар. Оо, кыргыбай бырагылла. А, кыргыбай бырагылла. Кэбис тэҥҥэ. Кэбис тэҥҥэ түспүт курдуктара. Ол команда. Дьулустан манна бырагыттан мөккөрө хоох кыһыл оҕонда дии да? Данил Семеновка бери хаһап курдук. Ол гынан манна тоһудьалар бааллар. Оннук Аратан ха. Оу! Күстээх күстээх барыга буолла. Өссө төгүл көрүөххэйин. Кыһыл уол олох сүрдүк. Өссө төгүл көрүөххэйин. Бытаардан диэн манна худьялар көрдөһөллөр. Эрэ бардылар. Чубатык мельница алла. Дьэ. Дьэ, кыһыл. О, олох. Дьэ. Ким кимиэхэ олох Айсен Алексеевка бу көҥүл тустууга күүскэ хитилээтик тустуга дьоруо. Иккитэ түөрт балга куппута. Ана ана манна доктор челлендж быраҕаллар, куораттар. Сунтаар он хамаанда биир баалы аҕалла. Дьэ үс үскэ буолла. Үс үскэ. Ол гынан манна сразу биири бэлиэтиэххэ наада. 65 килоҕа Дьокуускай куорат. Сунтаарда кыайын иһдиһэллэр аха. Дьокуускайга тустуһуох. Ото болох үчүгэй бырыгы буолла дии олох. Кырыгы бырыгы бырыгытын бэйэтин оҥордо. Уонна тыстаах пады кэлэн түстэ дии олох. Ыарахан яһаннаахтартан бутан орох бырыгылардаҕа бутан күскэ кэлэн түстэ. Биһи комментаторскай иннигэр кэлэн түстүлэр. Аа, олох биһи харахпыт анныгар. Дьэрэ, билиҥҥи туругунан 65-кэ Кирилл Павлов утурсааччыта суох. Инни гынан уол кыайыны ситиһэр. Инни гынан түөрт үскэ да хунтардарын таххан кэллилэр. Дьэрэ. Василий Стручков уонна уонна Егор Герасимов. Егор Герасимов оттон бэйэтэ эмиэ эдэр бөҕөс буолар. Кини көҥүл тустар, күстээччилиһиэдэр. Ол гынан оттон өссө кини хайан баҕарар балаах дии. ММА диэн ММА-ҕа киирсиэн баҕарар. Бороболунан баҕарар. Тоҕо диэн Саха Бресин ММА диэн это Иван Охлопков Салтала. Салалтатынан спортивнай хамаандаҕа да киирэн эрчиллэ сылдьарын сотору-сотору көрөбүт. Онтон баҕар аҕыйах кэминэн Егор Герасимов клетка иһигэр киирэн оо хонуона таарыйбата. Василий Стручков Кэтээн көрдө, кэтэстэ. Таарыйар эбит, таарыйбат эбит диэн. Бу Василий Стручкову Стручков олох бу кэнники кэтээн көрдөххө ичи Давыд Колесов, Иван Семенов курдук тэбэр уолтар олох удобнай оһохтор дии. Элбэхтэ кыайдылар уолаттар иккиэн. Василий Стручков. Оттон дьэ маннык кэтэһэ манаһан, маннык на классике киисэҥин хайдах такайбак? Василий Стручков. Барытын көрө сылдьар. Барытын көрөр, үөрэтэр. Арай этээн ичэ тэбиилээх булахына биир балаһыанньа тэбэн түһэрэн Иван Семенов эмиэ толу бэки киисааччыбыта. Дьэ хапсыһыыларбыт саҕаланаллар, салҕаналлар. Сунтаар уопсай ахсаанын 400 ккнер уонна Сунтаарга манна ох атахтыы буолла. Василий Стручков. Василий Стручков дьэ. Дьэ сүрдүк атахтаан баран. Ахсааны дьэ түөрт түккэ оҥордо. Дьэна билигин Револю Самсонов республика үрүҥ көмүс боруолу сылдьар кыайыылааҕа уонна Олег Чернов интэриэһинэй киирсии Дьэ бу интэриэһинэй киирсии бу киирсиини эмиэ Манна тон хо манна ким хайаан да кыайан наада буолла дьэ. Олег тоҕой манна Олег хотторор түгэнигэр Степан Пахомов механаа Ньургун Марины кыайара буолуо. Уонна дьэ манна Олег Чернов кыайар түгэнигэр Никита Хабаров Гаврил Михайлов быһаарсаллар. Никита Хабаров Гаврил Михайлов дьэ кыайыылааҕы быһаарсыы буолара буолуо. Манна Револи билигин олох име кыайарды хоторду киирбит буолуохтаах. Марын анаайыстаан көрдөххө Сунтаары нам олох арылаатык баһыйбыта. Онтон бу Дьокуускай куорат Чурапчыны кыайбыта. Инньэ гынан бу ити киисилэринэн суоттанан ааҕан көрдөххө Нам хамаандата эрэ бу группаҕа ордук куту. Чорбойор курдук эбит. Революция Самсонов Олег Чернов сытыы киисилэрэ салҕанар. Биир баалы Олег Чернов бээтигэр ылла. Тустууга оттон кыайбыта-хоппута. Ол кодо ситиһиитэ Револикин өлбөх баалла. Молодежка Россия үрүҥ көмүс призера, боруоста призера. Оннуттан атын республиканскай күрэхтэһиилэргэ Россия российскай, норуоттар кирилан класстаах күрэхтэһиилэргэ бартыгар. Итилээтик тустаан, элбэх киһини кыайан-хотоон, норуот оттон револьвер диэн хос ааты биэрэн, тапталааты. Аана. Дьэ. Революцияттан биһи бары билигин даҕаны ахтабыт саныыбыт, маннык уол баар этэ ийэммит наар көрөбүт, харахпыны һымнатабыт. Кырдьык даҕаны элэгэлдьитин тустар, туохтан да куттаммакка киистэр киһи Дьэ, кими кими баҕара кыта бырахсар. Оннук. Ким да буоллу. Бэйэтин кэннигэр захватыыр ылла даҕаны хайа баҕара киһини үөһэттэн күдээритэр этэ. Оттон Олег Чернов диэн улахан биир сыллаттан күҥ тустууга Тарскай ылар, хапсаҕайга Петр Алексеевы кыайар. Оннук. Онон Олег Чернов диэн эмиэ улахан класстаах республика иһигэр оттон тарбахха баттанар биллэр-көстөр биир лидер буолла. Бу хапсыһыы кэннэ баарын чурапчылары кыйбыттарын кэннэ кэпсэтэ сылдьыбытым Олег Черновы кытта. Онтон эмиэ эттэм дии. Опять все рассчитал, да, диэн этэбин ону, конечно, стратегия, стратегия диир. Ону да үрдээх очкотун хайыы сылдьар, ааҕына сылдьар, утарсааччыта эмиэ үөрэтэр. Манна хайаан даҕаны Олег Чернов кыайыан наада. Бу киисигэнтэн тоҕо этэргэр Степан Пахомов Ньургун Мярины кыайара буолуо. Онон көрүөхпүт, ону Ньургун даҕаны оттон билин биирдэ хотторон дьэ кыайыа да буолтаах. Көстөн иһэ Көстөн иһэ. Онон эмиэ. Дьэ иккис куруук олох туохтук баран эрэр Дьулустан. Иккис куруук дьэ сэргэхтик баран эрэр. Ото бу киисилэр олох билин Таатта үөһэ билин эмиэ олохтон киисигэ бүтэһиккэ диэри биллибэккэ турбута. Онто чаҕыйах хапсыһынна субуруччу кыайаннар. Таатта уолаттара баһыйа туттулар. Биир мүнүүтэ хаала хапсыһыы түмүктэрэ. Ахсаан Янул бииргэ Олег Чернов туһатыгар. Ок, хода. Күүс оҕотунан революция улахан баһытарба буолбута дии. Дьэ ким билэр, маннаттан көрөн иһиэхпит. Революция хам туора токуйдуон наада буолла. О, дьэ барахсан баар. Дьэ, мантан барахсааччы. Революция дьэ барахсыы киирэн баҕарар илиитин холбоото. Холбоото. Оту сүгүндэ хаалла. Оннук. Тоболону коромон турар революция. Үчүгэй бааты. Холку, уол холкуту кыдьар. Хирэйэ манна биһиттэн көстөн олорор. Хайыыр эбитий дьэ көрөбүт. Таҥастан тутар диэн этэллэр. Дьэ 10 секунда хаалла бүтэһик. Сэрэ, бырахса булаха билим бырахсыха наада. Ол команда револи. Дьэ, маннаттан күөх олла. Күөх олла олорон револи быргыта хайдагай. Билигин даҕаны олох. Онтон мантан барыттан күҥүл тусубут олоттон төт баалы револига олла. Олох жахай быргыны орто команда. Манна хапсаҕай эрэ буолан берде. Хапсаҕай эрэ буолан дьэ. Дигинен оттон Команда револи Самсонов быргыны сыаналыкка Олег Чернову кыйытын аҕадылыахха. Онотон бу күрэхтэһиибит төһө да кыттарылаах да буоллар биир хаамай оттон Олох ныртык лаппыйан ылла. Ырах баатын олойон ылла. Уонна бу. Оу! Олох кырыһой бырыгы. Дин дьиҥинэн. Ол эрэн Олег Чернов хапсаҕай быраабалтынан баһыйа тутта. Салгыы барабыт дьэ 95 килилээх эр дьоннор Степан Пахомов Сунтаар уонна дьэ Ньургун Марин. Ньургун бастакы эргиигэ дьэ хайдах эрэ ыксаан хаалбыта. Билин эмиэ бастакы баалы биэрдэ Степаҥҥа. Ярына, интэриэһинэй киһи. Дьэ, сытыы. Ото бу туох диэххэ сөбүй? Бу хапсыгына. Ньургун Мярин. Ньургун! Ньургун Мярин! Хана хапсынан бистебит бу. Бу 60 кило киисэр уолата, оо, дьоһунтаардар. Кыйыларын өттөлөг мүчү туттулар диэххэ онон Ньургун Мээрин Дьокуускай куоракка кыайыы амтанын аҕалла. Онон дьэ, Оннук. Ньургун Мээрине кыайыытынан аадылаан кэһиэхэйин. Ньургун букула урукку хамсыныылара баар эбит. 60 кило киисэр этэ уол, билиим буотта бу. 95 кило таххан. Наһаа үчүгэй хамсыныыларын ортолоон бу. Киһитин олох бэккэ быччыһар түһэрдэ. Үөрдэ. Ньургун Мээрин үөрэн көтөн. Оннотон бу хапсыһыы дьэ икки улахан маастардар. Ол гымман Никита Хабаров манна республика кайыгар Гаврил Михайловты киселиге. Кисебетаға, Гаврил Михайлов илилерин беребекилилик, тебилин көрөкү була хаддаган. Ол команда жукуса корады кыйытын ардлан кебеккайын. Иккис кыйытынан. Иккис кыйытынан. Хасын оттон әтәңге уллагана кине. Да, намагытта. Кисектерин сөп. Бастыгы группаға бастыр иһин кисектерин сөп курдук. Ок, эче хабара билбет эбит. Конноган анныгар илидин угар. Онто блин Гаврил араха коронкатын сөп, түбеннерен сөп. Түбеннерер болот. Бу хабарап тух бар лидердері улахан хапсажыдары барларын кайын марандар, олар энде король болар бу Гаврил Михайлов бра. Кайтар баккайда кенеха. Бу Гаврил Михайлов интедин же көндөрө мисте бола ары эрделәде. Белемнәр көн орда. Хабарка бир ба. Ожо хунтада кылаты кайтарлар. Степан Пахомов лаппа. Бахая ханауды. 5-5-ке болан қалбыдың кәнне жа. 5-5-ке болан қалбыдың кәнне туох болон сөбөтө ди. Оннук. Бу бахарлак киши болта. Уолаттар таханы бахартан биэхтерете, онноча накал интрига бөтө бар болот. О, Гаврил Михайлович төмендеди. Мында класс. Никита Хабаров деп биләттәбеке керем бетте. Жүнтүк эпетәттә була. Гаврил тагда кисе тахы. Гаврилге ник утыры туран бердин, оннотон элигин инни куган бердин наны. Кая багара кихин тебер буке. Же, онотон бу. Таманчара онларын кайлан отно махна бакым була. Сетте. Када куду кырхы. Төт ақсанында. Сетте төт. 5 5 6 сан. Э 5 6 барыстыгын. 5 5 6 санынан же. Жокуска корот кыйда. Кыл мүччү. Эме. Аны билинтен бугынна Чурапчы уонна нам командалара тахсандар күн көрсүөхтэрэ. Бу күнден күнге өссө түгүл хатылыбыт бүтэһик көрсүһү болар ди. Оннука. О, да хапса бүтүргү мады бүтүн халла. Өшө дааны бәк кепсеппитин, өшө да бәк көрүөхпүтүн дааны көдүрөхпүтүн да багарабыт. Бәби деметтон манна алох чөп бадык чыгымна хаңарды азарпыта кийин испиппит, онуттан кадда кыныкпыты. Ото билин өсө бир киси бар Өсө бу. бир киси бар. Дааны оннотон Огоматтан меңелер уна татылы бүгүн киси бүтөр олар. Наша бота олла. Ото бир күнгө нахал бага ме туох капсыгы болар эме каддары. О, да огоман манна бу капсыгы. Олон көрдөккө Нюргун мәрин, Нюргун бугулап герой декка. Кини отон агалла ди кыйны агалла. Бүтәй баалы, онан Нюргуну. Олег Чернов. Олег ол. Нюргун мәрин бутур, герой гуд. Бу кыйнага бутол Василий Стручков. Бу Василий Стручков не. Категористе Тохтиевке Хоп, Айсен Алексеев, Василий Винокуров, Василий Уйгуров, Захар Дюшковский на Станислав Афанасьев. Дәрә оттырилерин берселер, бугулап онна Пахомап эмелилерин туктара билген. О, не дегенен Степан Пахомап ары бая туппута болар. Билген унтардыр. Кыйыктыры себебит. Бытта. Оннук. Тахаз Болан бир тахсар. хапсыгыник болар болар була хем бир. Яра бирин чурапчылар, Чурапчы. хайылар бите чурапчылар тобастыгы эргиге кухану хапсыгыны көтө бүтүрө. Бытта төһө даҕаны ман составка кыра кекке ырахаттар бар болбуттарын үдүнен же бирин киселдere боло диэн эме саныбыт ол гымадан намнар намнар жа окудон ортан көбүттер кайта кара кубогы ылыктары магаралар куту олох. Отоло атакалаутар ратта, Да. финалга такылтар ратта. Оннук. Куру күчөдүк киселлер намнар. Ота таканнар. Кечигерен кебешлер. Уна же билген. Гаврил Слепцов же эге инитер бутурар. Александр Протопопов же Николай Парников, Якутский Миочич, Максим Шкулев, о, де бол, намгы көн кыйы хуту болған ағала Манчарон лорын күміс призера Тимофей Дьяконов, Тимош, Александр Румин түгөх турар, бу Алексей Парников, Николай Парников төрөппүт ола, Петр Парников, Петр Сивцев, о, де, әме бир. Кылбай эмесе шебе. Онны. Кылбар хамсынлардағы ол, оннотон Игорь Сафронеев, о, де, Игорь күйс ох, бар кейті. Онна Сергей Семенов, о, настройкадан нырык Олох Сергей. олатар Лига чемпионов финалыгар тахаратар булду. Онна Кузьма Сипсе, бля, норотар кырылан Охо. спорт мастера, онна Александр Румин. Александр Румин дя настройкадан нырык. Эмер Змикова одна орбот. Онан дя уотыры көрін кебе. Хадда кудук настройкалынан кылтақты гарындактык туралары көрін. Уонна тобу Дьукус Чурапчылар Арсен Федоров, Петр Соловьев дьэ эмиэ бэккэ кыайбыта Петр Захаров, Александр Неустроев, Егор Друзьянов, Сергей Егоров, Владимир Абрамов, Эдуард Федоров, Ая Павлов уонна Дмитрий Монастырев. Манна хомойуох иһин 90 килээх ытыктабылаах ветераннарга, чурапчыларга тиийэлэр. Оһох иннигинэн биир нолга диэн күрүөн кэбиэххэ. Дьэ, Александр Андреев Тоҕо кэлбэтэ. Ол кини ханнын эчэппит үһү, олох иллэрээ күн диэн манна эппиттэрэ. Дьэ, ол Александр арай Андреев бар буолан санаан көрүй бу иннинэ киссигэ Дьокуускайга кытта. Онно Чочоропчы кыайан да биһин сөбүтэ. Тоҕо диэн Александр Андреев биһи хайдах кудук тустарын бэккэ диэн бөлөбүт. Кини оттон республика чемпиона. Оннук эбит. Кырдьык марын биир баллын хотубут. Дьэ. Чурапчылар. Оннук. Үрдээх кыһылаах. Дэрэ 60 килоҕа ытыктабыллаах ветераннарбыт тахсан эрэллэр. Александр Протопопов кыһыл муннуктан. Манна этэн кэбиһэбит намнар бары кыһылтан, Чурапчылар бары көхтөн тахсаллар. Александр Протопопов 1977 сыллаах, Дмитрий Монастырев 1976 сыллаах. 60 киллээх аҕам хаастаах ытыктабыллаах ветераннар хапсыһыыны саҕалыыллар. Дьэрэ хапсыһыы салҕанар киирсии саҕаланар. Биирдии хотуруулаахтар иккиэн уолаттар бастакы эргииргэ кыһыылаахтык тохтообуттара. Манна Нам улууһа кыайар түгэнигэр бу группаҕа ментиригэ оһох буолар. Намнар уонна Дьокуускайдар бастыҥ миэстэни быдьааллар. Дьэрэ билигин судья Иван Птицын бастакы баалы Протопопов Александрга көрдөрөр. Бу кичигэнтэн Николай Парников уонна Айал Павлов, онтон Эдуард Федоров, Максим Шкулев. Эдуард Федоров оттомаары Василий Уйгуров кыайан, дьэ Чурапчы хамаандатыгар Оннук. Олох наадалаах очкону аҕалбыта. Ол хода атахы керен көрөр. Александр Протопопов олар онтон Дмитрий Монастырев олох үчүдүк көмүскөнөр, туохтаҕаны суох. Киирсии салҕанар. Ол команда хапсаҕай бу Ил Дархаммыт баска дьоно бу спорду көҥүллээбиттэрэ наһаа үчүгэй. Оннук. Биһи эмиэ тыыныллыбыт киһи өр кэмҥэ бу спорду көрө сылдьыбатаҕына хайда эрэ баттанан хаалар эбит диэн этиэхпин баҕарабын. Бу спорка кыайыы, өрөгөй, туох баар үчүгэй барыта спортан да харбылаа. Ону биһи сырдата сылдьар дьоннор эмиэ. Олох улаханнык тыымы буолбу хайта. Чэйнэттэххэ Дьэ. Араас игин араастай футбол ону маны көрөр. Ин ону маны хайыр хатыыр дьибит олтон билин дьэ бу бэйэбит дьоммут киистэлэрин иһэҕэ сырдатар биһиэхэ эмиэ бу наһаа үчүгэй оннуттан. Онтон Бэйэбит ис испиттэн аны спортсменнар ханаан көрүй кинилэр хайдахтаах курдук эмиэ бу күрэхтэһии тыынын ахтыбыттара болой, күүппүттэрэ болой. Оннук була. Онон оттон Ил Дархаммытыгар барҕа махталбытын тириэрдэбит. Бас-көс дьоннобутугар эмиэ барҕа махтал буолуохтун. Онтон мантан иннэ спорт барыта көҥүллэнэрэ буоллар. Барыта орун-оннун булан иһэ буолар. Оннотон Хада! 19 секунда хабын кэннэ Дмитрий Монастыревка бал берилер. Нere биир-бииргэ буола түстэ. Уонна о, хана Протопопов атахтаата. Атахара манны кытта манны киирсэн Уонна бириэмэни тута туһума таһаарара буолла да. Көрөр бириэмэтин таһаарар кини кыахтаах. Хана! О, таһаарда. Олох кылмыччы. Биир хүгүнэ хабыны кэннэ. Манна ырас кыйду, хайдах ду. Биир бал диэтилэр. Биир бал диэтилэр, икки бииргэ. Биир сүгүнэ хаалла. Время. Оо, дьэ. Икки бииргэ олох мастерскай кыайыы буолла да? Дьэ. Онон дьэ Дмитрий Протопопов, Александр Протопопов кыайыытынан Арлян кыайыахха Нам хамаандатыгар бастакы кыайыы очкону аҕалла. Дьэ, билигин хапсаҕай. Адьырҕалара таххаллар. Шөкисигэ күтэрэбит. Николай Парников республика призера, республика чемпиона Кыһыл Муннуктан уонна кини утары Чурапчыттан Саха Республикатын күүстээх маастара. Историяҕа хаалар хапсаҕайдьыт Манчаарыннарын икки төгүллээх кыайыылааҕа. Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Чурапчыга билигин олорор Чурапчыга эдэркээн оҕолору чочуйар Айаал Павлов. Көрүөххэ, истиэххэ, сэргиэххэ, хапсыһыыны маныахха. Дэгиси салгынар Николай Парников Мэхэнэ барта төрөппүт уолун кытта дьиэлэригэр тутуһан көрөр буолтаахтар, дьарыктанар буолтаахтар. Хаҥа дьыл каникулларыгар, туохтарыгар, а? Дэ. Хайын оттон айылҕа даҕаны мытта. Оннук. Онтон Якутский степи Миочичтен. Тапталааттыбыт. Андара майгыннаанылар эбит. Майгыннаанылар оннуттан иккиэн баһаарниктар була. Онон хибээстээн. Көрөн кэбиһиэххэйиҥ, хайдах киирсии буоларын. Николай Парников, Айаал Павлов. Биир нолга Айаал Павлов онтон человек момент була. Кыл түгэн киһи. Урут эти Олег Федотов курдук хапсаа диир эдэр айда. Ото билин олох хапсаҕай үүтүн хайаҕын иһин таһын бартын билэн дьэ олох билбэтэ хатаабата диэн хуох булла дии. Просто киниэхэ тугу эрэ хайын наада. Айаал Павлов биле билэҕин хим бир умса бараллар. Бытта. Айаал умса тардыыта. Өссө уһуннук кэпсээҥҥэ кэпсэнэрэ буола. Ахсаан нул биргэ Айаал Павлов туһутугар. Бэлэмниэхтэрэ Максим Шкулев, Эдуард Федоров. Айаал төһө да кыайдар үлэлии сылдьар, ыга сылдьар, булчук курдук эккирэтэ сылдьар. Оттолох киһи бу манна көбүөргэ сылдьан Ичэ эн секунданын хаһыта эрийэн бытта. Онну. Ону тугу да истибэт буолаллаххын сөп. Бу федерация кубогар особо оннук. Атын көртүллэргэ өссө истэҕин. Оттон манна бile эппиэтинэһэ эбэт буолан олох тугу даҕаны истибэт буолаала. Хапсыга киирэ алан дуо? Хапсыга туккунан бартынан экинен хаангынан өгүнэ ханаҕынан бартынан киирэн хаала. Ахсаама тоту биир нолга 15 күн хаалбыт эбит. Көрүөх бэтэрэ өттүгэр дьэрэ билин Николай Парников күүскэ үлэлии сатыыра буолуо. Айаал биэрбэт эбит. Онно. Оо, бойся. Мусаттар дылы оҥорор. Бүттэ ахсаан биир бииргэ буола уопсай. Онно. Эттон килоҕа. Уон килоҕа. Дьэрэ, билигин оҕолон килэ Саха Республикатын хапсаайга спордун маастара Орто Халыма биир чаалка билигин Намҥа олорор Нам аатыттан киирсэр Максим Шкулев киирэр кыһыл муннуктан уонна кини утары таҕыста Чурапчыттан Эдуард Федоров. Эдуард Федоров эмиэ да балай эмэ интеллигентный айымньылаах киһилэри көрдөрө Василий Уйгуров кыйбыт киһи манна гергиге. Чурапчы уола. Кыратык мөкүрдээх, туохтаах буолларытын. Кыйаата кыйыы. Кыйаата кыйыы. Федоров Эдуард Чурапчы уола тонносторокута күстээх. Утарсаачыттан арыйаҕа. Сааһынан. Томанна Инстаграмҥа, дирекка элбэх баай киһи ыйыппыт Клим Грегор тоҕо киирсибэтэ диэн. Бүлүү хамаандата суох буолла. Бүлүү хамаандата баар буолла манна Клим Грегор ыһыыларын-хаһыыларын, тэбиилэрин, охсууларын барытын көрө олорор буолуо диэбит. Оннуттан элбэх киһини эргэхсити эбитэ буолуо этэ. Оннук. Кисиевич салҕан арахсаан биир нолга Максим Шкулев туһатыгар. Максим Шкулев аасыт Манчаар оонньууругар мас тардыһыыга уонна хапсаҕайга путевка ылбыт киһи буолар. Оҕо эрдэхпинэ көрөр этим Максим Шклевы. Онно оҕоһон килэ киссэритэ. Үйдүкчү маннык тохтору уларбат. Билин бэйэтин астыбыт. Киһибит эмиэ убайбыт аҕоһон килэ киссээдэ. Кыдьуок киһи. Этэргэ диэри баттаҕа прическата да уларыйбат. Ото биримэни тохтоппут диэн маннык дьону этэллэр. Оннук аа. Онтон өссө төгүл. Уойдары көрөммүт үөрэбит. Эдэр дьоннор холугур оҥостобут. Бастаан дьарыкка кэлэн бараммыт. Максим Шклеву кытта тутуһан көрөн маалах. Самооценкам чыһыспыта. Онур күүстээх Дьон дьон кытаанах да буолар эбит. Олох тимир киһи курдук. Ахсан биирбигэ Максим Шкулев туһатыгар. Ол гынан баран Максим иһин биир төһө да кыайан истэр тыга сылдьар утарсааччытын. Тобу Федоров Эдуард Тоҕото түһэрилиэн баҕарар. Туста дьоки эбит. Бириэмэтэ. Көрдөххө. Бириэмэтин бартын чувствуйдуур, көбүөрү мөчө бадык чувствуйдуур. Блин, ыган эрэ Бәтина күстэ Сөкүндэ хаалла. Күстэ уохтаах киһини. Шө бат контроллаан ыган эрэ. Бу. Шкулев дьэ. Шкулев ото қара күүс бар киһиде. Ахсаанне бир нога Максим Шкулев тур. Дьэ 15 секунда хаалла. 10 секунда дьэ Максим бербек бола-бола. Оо! Олох Максим Шкулев. Биир секунда хаалбытын ыраас кыйын иһитистэ. Ото контроллаата. Иннигинэн уопсай ахсааммыт икки бииргэ буолла. Онтон билигин тута сразу Дьэрэ бар эбит. Тоҕуһун килэҕэ уол уол манна сыһа протокол аҕалан биэрбиттэр биһиэхэ. Тот Ньургун Попов. Ньургун Попов, аха. Марын куһаҕан оту киирсибитэ. Ньургун Попов оттон бэйэтэ Чурапчы биир нэһилиэгин баһылыгынан баһылыгынан үлэлиир. О, олох. Киһи холобур оҥостор баһылыга аҕа баһылыга. Оннук оннуттан туох булла дии. Кини холобур манна бу Александр Андреев уотунаһа тахтарай Чурапчылар. Оннуттан бу бу күн бэҕэһээ өттүгэр дьэ травмаламмытын истэннэр түргэнник ыҥыраннар онно дьэ бу Ньургун сөбүлэҥин биэрэн кэлэ сылдьар эмиэ туспа хайҕабыллаах суол буолар. Уонна Тимофей Дьагынап. Уонна Тимофей Дьагынап топ хапсаажыттарга киирэн хаалла. Дьэ. Манчаараттан Манчаары оонньуулара дьон көмүс призера болар. Нам ола. Манна дьэ бу дьиҥинэн Александр Андреев уонна бу Тимофей Дьяконов киирсиилэрэ. Оо, интэриэһинэй буолуо эбитэ буолуо. Буолуо эбит. Тымын Тимофей Дьяконов эмиэ модуҥҥа. Элбэхтэ дьарытына дьыбытым. Ынырык кытанах киһи олох. Ынырык күүстээх айылҕаттан. Или татаҕа супсуон. Көрүөххэ дьэ. Тимофей Дьяконов уонна Ньургун Оо! Тимофей Дьяконов. Эрия. Эрия тардан. Тарсааччыны баһайа туттай. Оннуттан Нам хамаандата олох хатырыыбын улаатынарар. Оннуттан билигин өссө улаатынары турда. Александр Румнара тахсыга. Дьэ. Онно саарбах соҕо буолуо. Онно. Күммүт оттон Тимофей Дьяконов аҕыдылыахайын уол олох стабильнай буола иһэрин көрдөрөр Дьэ. Олох бакка гайда. Эрийэ тарда. Турсааччытын сулларан Тимофей Дьяконов. Дьэрэ билигин Саха Республикатын биэс төгүллээх чөмпүйүөнэ Сергей Фабриевич Владимир Фабриевич абсолютно чөмпүйүөнэ Дэрэ хапсыһыы саҕаланар. Александр Румин, онтон Владимир Абрамов. Там онно бири биритэн эти ханада бу күрэхтиибитэрди кыйылах атын болор уже. Бытта үөһэ бүлүүлэр икките хоттотулар, онон хаттах да буолар түгэҥҥэ кинилэр бастыыр иһин финалга киирсэр кыахтара суох буолла. Атын үөһэ бүлүүгэ хомойуох иһин, ол атын хамаандаларга кыах бэрилиннэ. Оннук. Өпчө хапсыһыы саҕаланна. Румен Александр уонна Абрамов Владимир. Маан Александр Румени бигэ эбэтээбит. Онтон уойга тэбин дьоҥун хэрэн де. Блин, эдэр уолу тигирэбин, онон олох настройкаланахпын наада диэбитэ. Владимир Абрамов. Оттон Александр Рубин эмиэ эдэр оһох ветерана, номно. Ону кулла. Ыраатта тустуу. 1971 сыллаах. Ити бар дии. Биһине чугаабыт. Биһинигэр. Биһинигэр ба. Биһинин туолбут. Арба, онуктаах ата интервьюта ылар эрэ миигиттэн диэн биирдэ чугаатык хайаабыта. Аты дьээбэлээн эппитэ гаман отон мин өйдөтөөм дии. Манна киһиттэн холобур ылан интервью оҥоруохха наада дии саныыбын. Бу уникальный киһи. Онно киниттэн. Аарым рестлиҥҥэ Саха Республикатын Ардар ханаатын хаһаайына буолар Скандербекка. Онуттан 37 саһааттан хапсайдаабыт киһи. Ханаан көр. Ити баар. Көбөргө олох киирбэтэх киһи. 37 саһааттан хапсаҕайдаан. Отуннаахтык Уонна олох хапсаҕайы ити ол дьэ ылларан мистэ балаах тибытта. Олох аһары күүскэ ыларда олох киһиттэн таһынан да диэхэ олох залалтан тахабат дииллэр Садрулмина хаптаҕай элбэх албаһан эмиэ баһылыыр. Кини оттон аҕардас күһүнүн эрэ кайбат, кини оттон албаһа тэбиитэ тэбиитэ эрийэ тардыылара ломок диэн албастара бэйэм эппин хааммын эмиэ билэбин. Модуҥҥа тиийдэххэ оттон наар олох. Үнүбүдэ хатааста сылдьар киһи. Онотон эдэрдэрэ да кытта дьиинэн эр дьону кытта киирсэр иһин бу билим хайда эбитэ буолар бу аҕыйах сыллааҕыта Кыайталааччы дии. Кыахтааҕа буолуо ман абсолютно тоҕо киирбэккин диэн хардары мичээрдэн мээчэ эбитэ. Мин скромный бэт эн диэн. Эдэр оҕолору хайаан биһэмне. Онно курдук. Онно биһин ибитер Александр Румин. Ок, Абрамов. Владимир Абрамов үмөттө өр көмнөгө модуҥга дьарыктаммыта. Токотонно кисэрдэн кини эдэрдэргэ кисэрэтэ. Ветераннарга бастакы холонута буолта. Олох хонтуруолу сылдьар лаппа Александр. Дьэ холкутук. Пасечкаҕа хардара киирэрэ буола билин. Абрамов атаҕын онно куурталаан эрэр. Э, бириэмэ бүтэн эрэр эбит. Манна мончо күндэ хаалла диэн буолла. Оһо, хоно. Дьэ, үһүс точкатынан таарыйбата Александр. Александр Рубин баалын эмиэ биэрбэтэ, онтон баалынан эмиэ кыайбата. Оннук. Аҕай бүгүн хабын кэннэ дьэ киирэн ыксаан киһитин суллара ыраас лэни тистэ. Онтон Нам хамаандатыгар олох улахан отрыва аҕалла Александр Румин. Онно Александр Румины аҕарлаан кэриэхэй. Дьэ, эр дьоммутугар киирдибит. Бу миттэн эмиэ туһунан интэриэһинэй хапсыһыы күүтүө биһини бу кэннэ хатылааны көрүөххэйин. Николай Парников, Алексей Парников бырастыы гынан Кыһыл Муннуктан эдэркээн бөҕөс уонна кини утары Сергей Егоров. Онно көрүөххэ. Сергей Егоровы Марын оттон наһаа үчүгэй өттүктээн күдээриппитэ. Алексей Парников Сунтаар уолун эмиэ баһыйа туппута. Онон дьэккиэн кыайыылаах уолаттар тахан хапсаһа дьыллар. Мин билэбин бу Алексей Парников билигин чөй баатык көҥүл тустунан туннаатыгар чилэ сылдьар. Ол кына Сергей Егоров сыһынаах баатык туттар хаптар. Түөт бииргэ билиҥҥи туругунан. Нам хамаандата элбэх баалынан кыайан иһэр. Элбэх очконан. Өссө төгүл санатабыт күндү күөх экраны көрөөччүлэр. Бу иккис эргииринэн бүгүҥҥү күн программата түмүктэнэр. Үһүс бүтэһик эргиир харсын хасардаттан хаалыныаҕа. Онно Ол кэннэ дьэ тута финаллар буолуохтара. Николай Парниковка бастакы баалы биэрдилэр. Түт биир ахсаана намнар инники иһэллэр. Чурапчылар балаһыанньалара уустугурда. Парников төһө да кыайан истэр, баалына кыайан истэр иһин биир ыга сылдьар. Иккис баалын баалыгар чугаһаан сылдьар. Сергей Егоров дьэ билигин илиитин баайан киһитин нар ыган үлэлээн эрэр. Олорон тохтоһуох. Николай Парников кыайбытын курдук кыайан иһэр, баалынан хотон иһэр. Билигин хонно ханныгар илиитин уган үлэлиир. Бириэмэ өссө да баар. Онно отур саабаттар ханыдааны. Онто көбөргө үһүс күнүнэн эһиги инитигэр суттуу салайа сылдьар Вячеслав Константинов Саха Республикатын 1989 сыллаах республикатын кыайыылааҕа буолар. Хаҥалас хапсаҕайын абсолютнай Хаҥалас хапсаҕайын абсолютнай хас төгүллээх чемпиона. Уол оҕото дьэдьиннээхтии сахалыы тэбиини оҥорор киһи. Дьэ. Көбүөргэ дьэ Батал күллэрин биэрээччи бытта сэргэхситээччи сүүрэ сылдьааччы дии. Сүүрэ сылдьан тэбэ тэбэрээччи. Билигин кини хапсыһыыны уһуттуу сылдьар. Бүтэһик мүнүүтэ барда. Биэһин сөкүндэ хаалла. Парников кыайан иһэр. Егоров ыксыыр. Хамсанан көрөр, тохтоһу. Лера, Лера! О, Сергей Егоров. Иккис оборотчу кыйытын бэйэтин личный счет диэхэ дии. Сурунна. Чурапчы дьэшүү буоламмыттар. Дьэ, оннотон биэһин сэттэҕэ хадары оламмыппыт диэн үөрэ санаатыбыт. Үчүгэй Сергей Егоров. Олох үчүгэй хамсанна. Дьэрэ. Егор Друзьянов Чурапчыттан. Хатлаһаны көрүнэрэ. Шөйдүк хамсанна. Онно тобу. Яттан бұраған Сергей Егоров хамсаны оҥорон кылбар кыайын этистэ. Петр Парников уонна Егор Друзьянов. Петр Парников, Егор Друзьянов киирдилэр. Егор Друзьянов отору Чурапчы составыттан үрүҥ көмүс призер буола сылдьыбыта федерация кубогар. Онно кинини оҕолорго кисибитэ олох үрдүк хапсыспыта. Бэйэтэ Красноярскай куоракка тиийэн чочуллан үөрэнэн университеты бүтэрэн кэллэ. Онно үөрэнэ сылларыгар кини край, Красноярскай край курорт иһитигэр хасыдааны көҥүл тустууга миэстэлэһэ сырытта. Эмиэттэн удьуор тустуктар, кини убайдара Друзьяновтар, онно тәже Байбал Друзьянов эмиэ аймахтара буола. Урут ата Архипов диэн этэ бу Павел Архипов диэн буолааччы билигин Егор Друзьянов диэн аатын аспаан куораттара. Билигин тобу биһиэлээтик киирсэ туста сылдьар. Олох үчүгэй уол киһи быһыытынан. Тустуйама муннукутаабыт ол. Да, отон бастыгы балан сорунна. Биир нолга Егор Дурдянов туһатыгар. Онно Петр Парников. Ок, дьэрэ Егор Дюжанов хонно ханнытын уган наарыккарда сылдьар. О, кучу бадык пирогтан тахы керен көрөр. Парников тохтоһох. Олох холкуду көдөрдө, Друзьянов, а? Баһылы көһүлүү контролу худыр курдук тораттан көрдөх. Экзамен наре надо блин. Ахсан 2 төкө турар. Көтүкке. Намнар кыайан иһэллэр. Дөрө Парников түһүтэлээн көрөр. Биrim өссө да бар. Икки мүнүүтүттэн кыра хаалла. Бириэмэ өссө да элбэх диэххэ. Онно. Парников шабады көмүскенер балтарай мүнөт хаалла. Хапсыы түмүктэрэ билиҥҥи туругунан 0-1-ге Егор Дружанов хапсыыны кыайан иһэр. Ок. Лера, аны мүнүүтэни кыйба хаалла. Көрүөх бэтэрэ төдү мүнүүтүбүт аһа оҕуста. Аһа оҕуста. О, хонно хоннун чобадыгылар. Дөрө зона таһыгар да киисии буолла. Тох буолла, тох буолла. Дөрө ахсаана тэннээтэ биир-бииргэ. Оннук Петр Парников дьааны кини балаһыйната тубуста. Ульянов билигин да үлэлээн наада. Кини хотторон иһэр билиҥҥи туругунан. 30 секунда. Күүрдэн эрэр, күүрдэн эрэр. Анаттан ылла. О, Егор Друзьяна. Көрөн кэбий. Олох. Эмоция о, о. Онон эмиэ биир наадалаах кыйына алла. Хамаандатыгар үс түөккэ дьэ. Үс түөккэ. Чугаһаттылар. Анатом манна арай икки беске болаабыта була дьэ балаһынньа хайыр була. Анаа түһүөтэ бытта. Блин, Александр Неустроев дьэ. Тугу оҥорор? Петр Сивцев утары. Егор Дружанов хамсыгын өсүбүтэ көрүөххэ, олоҕураахтан атахтаата, онуттан үчүгэй баадык кылбардык атахтаан, утарсааччытын суулларан Кыайыы өрөгөйүн билэн Чурапчы хамаандатыгар үһүс кыайыылаах очкону аҕалла. Дэрэ Петр Сивцев уонна Александр Нестеров. Петр Сивцев оттон хатар маарыҥы манна киргииргэ кыайарын көрдөххө форматыгар сылдьар курдук этэ. Онто форматыгар киирэр таххар бу хапсаҕадьыт ардыгар олох барыларын күлэ быраҕаттыыр ардыгар олох мэлээн халааччы. Оннук. Биир нолга Петр Сивцев Худия бастакы баалы биэрдэ. Петр Сивцев О, бу. О, Хана! Александр Неустроев. Топ олла. Хана, Петр Сивцев бәдин менседен барын билдире хадьар. Огумантон Челлендж көтөрүн кэлэн түөрүн. Көрөккө мин туох тиэн этэр кыам мана чээн этэх тугу да көрбөтүм мин били. Билин дьахатлаһан Гынан үчүй милинсатын дьэ. Түбэһиннэрдэ гынан баран. Түбэһиннэрин баас олох үчүй түбэһиннэрдэ. Ол гынан баран дьэ бу сиргэ түһүүтүгэр ким бүтэһик Александр күлэ сылдьар. Милинсилиэҕэ иэннэр хайаабыт тураай буолаах. Уолу настройкалаабыт тураай олох көрө диэбиттэр. Бу. Тохтоһуох билиҥҥи туругунан ким да уһулла илик. Ким да уһулла илик. Оо, хана халгыҥҥа үчүйдүк хайаабыт эбит Оо, Александр Нестеров көдүк куоска курдук. Дьэ, халгыҥҥа ти тугур. Ханна көтөн ылла дьэ. Алгыңа ыйанан ылла, үчүгэй баадык. Бэйэтэ көрөрөстөр эмиэ олох Егор курдук буолбут хап хап-хара. Көрөн истэн уол оҕото Александр Нестеров. Э манатан быраҕы кырыһыбай гынан баран ардыгар инник буолааччы. Ахсаамыт түөттөккө буолла Дьулус. Түөттөккө хада чурупта иһитэн кэллэр. Дьэ, чурупта иһитэн кэллэр онто бу Петр Захаров. Петр Захаров уонна Игорь Сафронеев. Петр Захаровка дьэ күүстээх тургутуу эмиэ буолан эрэр. Дьэ. Игорь Сопронеев уонна Петр Захаров. Петр Захаров дьэ күүстээх тургутууну ааһа сылдьар. Манна Марын оттон манна киргиригэр кини эмиэ тэҥкисигэ Олег Черновка сабырытабыта. Билим буоллар дьэ кинини утары таҕыста. Саха Республикатын биир чаҕылхай тустууга биир Ата номер один была. Күстээх хапсаадьыта. Номер один диэххэ. Номер один. Бу бүтэһик кыллар бүтэһик кылларга олох тохта туга суох. Ким да чугас тиийэликте. Игорь Сафронеев. Игорь Сафронеев оттон 6-12, 7-10, 10 10-15 киилэргэ бартыгар дьэ күннээби киһи болар. Дети Азия оҕолорун үрүн көмүс призера Москва тиэни үөрэнэ сылдьан эмиэ күн тустууга үчүгдүк тустубута. Игорь Сафронеев Виктор Соловьев итиллээччилэрэ буолаллар бу Бүлүүлэр. Бүлүү интернат оскуолатыгар олорон буһан хатан улааппыт уолаттар. Онтон Игорь Блин, Намҥа. Игорь Сафронеев. История блин еще бадык кыйбыта. Онтон оны ахсан түттүкө оҕолбута билигин дьэ билигин дьэ Петр Захаровка эмиэ ыарахан хатааччы турар. Петр Захаров угаммата тустан биһэн сөп. Тустан биһэн сөп аа эбиллэн иһэр киһи буолла. Эдэр киһи. Эдэр киһи, эдэр киһи. Ол кода отыр дьэ. Суунга туох боллар. Пластичный иһин баайбыта ким Петр Захаров дьэ хадара чувствовала. Маннык улахан булчуҥа оҕо эрээри любой балаһыанньаҕа тустар. Хайа баҕарар балаһыанньаҕа хамсаныан сөптөөх киһи. Киһибит салҕанар ахсаан түөттүөккэ. Очурашла кыдьык Александр Андреевтара эчэйил батаҕа боллар. Оло боевой команда болун сөп эбит. Билиҥҥи туругунан биир нолга Игорь Сафронев хапсыһыны кыайан иһэр. Маны Петр Захаров кыайан испитэ. Олег Чернов утары. Оу, Игорь. Бу. Оп-паны. Көрүн эрэ. Туох, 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 туох. Дьэрэ. Бал бар дем болла. Ахсаан эккин улга Игорь Сафронетоватыгар дьэ билин оттон Петр Захаровка Маланета олох өссө уустугуран биэрдэ. Биир баалы биэрдэ даҕаны. Оҕо ол бүшөк бады куота хайыһдырды. Тугар оҥорон хамсадын наада болла били. Чугаһаан эрэрэ буо. Оо, дьэ батыл дьэ. Хонно ханнантан дьэ. Сан бес түөткэ буолла нам туһатыгар. Игорь эҕэрдэлиэххэ. Саха Республикатын лидера Игорь Сафронеев. Олох үрдүк кутурсааччынан тахха киирэн суллара. Кыайыыны ситиһэн Игорь Сафронеев дьэ бэйэтин хамаандатыгар бэйэс очкону аҕалла. Дьэ эрэ билигин Сергей Семенов бу уолу кыайар түгэнигэр кыайыы өрөгөйүн аҕалыаҕа Нам хамаандатыгар. Оннуттан Марын бу эдэр уол Петр Соловьев Ньургун Марины кыайбыта. Онно киирдэ киирээт дьэ Ньургун Марин атахтаабытыгар дьэ кэнниэр баран соһон испитэ. Онон Петр Соловьев эмиэ бэйэтэ сюрпризтэрдээх киһи. Көрүөххэйим билин хайдах буоларын. Дьэ Соловьев дьэ улахан эппиэтинэстээх хапсыыга таҕыста. Оттон намнар оҕолон биэстэрэ, тоҕолон биэстэрэ. Оннотон улахан хаам улахан иһааннара дьэ олох. Чаҕылхайдар баал. Чаҕылхайдар уонна бүкэрэллээхтэр. Ыарахан ыйааһыннарын улахан ыйааһыннаахтар эмиэ Тимофей Дьяконов, Александр Румин. Оо, ити. Ити хас точка иннэһэтэр олох. Эрэллээх тохтор. Табу хапсыһыы маннык ахсаанынан бүтүөн сөп диэн сэрэйиэххэ да сөп. Дуу, Сергей Семенов күүскэ үллээн биэрэ дуу, хайдах дуу. Бүгүн көрүөхпүт, дьэ Петр Соловьев маннаттан рискуйдаан көрүөн сөп курдук. Олох оҕо бу Петр Соловьев. Эдэркээн баайуо. Улахан баалуус чөһүн наһаа шүдүк көмүс көһүйдэр. Хүлбэ хаастаах, хүлбэ хаастаах буола эбит. Улахан яһаҥҥа дьэ. Китинчэ биир сыллаах Айылҕалаах буолаах о. Үһүн уонун даҕаны Атаҕын иин. Уолга бар буолаах. Атаҕа олох туох баҕана курдук. Онно. Тоҕус толору буттаах. Өтөҕөтөн буччан эмиэ. Сототун былчынан ырык дьэ. Маннык уолаттардаах киһи дьэ. Чурапчылар дьэ маннык уолаттары булан таһаарар. Маннык уолаттардаах киһи аана хатаммакка утуйуо этэ. Эбит диэччилэр дьэ. Фабрика эдэр уолтары булар дьэ чурапчылар. Хылтан хыл манна аҕаланнар соһуталлар. Биир хыл барашкап тянуллара. Тоҕоһон килэҕэ Болтан хауна кыайан республика чемпиона утай. Бастакытын бидде олоҕор киирсэн баран хараазы республика чемпиона. Эмиэ маннык курдук уотай. Кыра лес курдук. Эрэ бүтэһик мүнүүтэ барда. Бүтэһик мүнүүтэ. Ахсаан биэстүүккэ. Оо, дьэрэ хаба тардан ылла. Хаба тардан ылла уонна хайыр Тирэхтээх тирэхтээх буолар дигинэ. Бу. Оо, дьэлиитин таһаарда онно мантан дьэрэ. Оккор буолла. Оккор буолла. Ола ханныгар. Оо. Уонна Сергей Семенов дьэ хамаандатыгар бүтэһик хапсыһыы хаалбытын иннинэ дьэ кыайыыны аҕалла. Уопсай ахсааммыт алта төккө буолла. Онно Анна Сергей Семенова аҕатлаан кэбиһэйин уол Нам хамаандатын Нам улууһугар кыайыыны хотуну аҕалла. Онон дьаһасын Намнар уонна Дьокуускайдар финалга тахар иһин хапсыыны оҥоруктара. Бик кытта буттар үчүгү бу А бөлөх көмөттөн Таатта мэҥэ. Өссө бута киси. Өссө бута я. Дьэрэ онно билигин көбөргө тахан туста сылдьаллар. Кузьма Сивцев Нам улууһа 1999 сыллаах төрүөх. Оҥороттор икки ардыларын класстаах спорт маастара уонна 97 сыллаах төрүөх утарсааччыттан аҕыс сыл балыс Арсен Федоров. Чурапчы. Мара Никита Хабаровтын тэҥ оҕус киирсин оҥорбута дьэ. Дьэрэ хапсыһыы салҕанар. Кузьма Сивцев оттон билигин хапсыһыыны баһыйтаран иһэр 0-1 ахсаанынан. Тобу Федоров диэн уолга чурапчылар акцент уурдахтарына туора тахтан сөп эбитэ буолта. Тахсыык тоҕо диэн оттон эдэр эдэр эбэт уол ыарахан яһаннаах уолта диэтэххэ а онто хамсанылаах движениелаах тохтон да чаҕыйан турбаат. Кузьма Сивцев үлэлиир. Билин хоннох үлэсити. Мантан Кузьма переводтарын чүдүк оҥортолооччу. Билин аайы Кузьма Сивцевы кытта кэпсэтэ сырдым. Сэттэ төгүллээх Дальний Восток чемпиона көҥүл тустууга. 74, 79, 84, 92, уонна 97 ыйааһына. Быйыл этэҥҥэ ула 125 килэ киирсэн биир. Оо, диэн перевод оҥордо. Кузьма Сивцев үрдээх ырыа дьэ. Хамсаныы көрдөрдө уонна бүгүҥҥү күннээх программаны түмүктүүр быраҕыы оҥордо. Кузьма Точка турда. Точка турда. Манна тэбилин хатылаһанын көрүөхпүт. Төчөй кыайын хитистэ Кузьма. Кузьма Сивцев олох хапсаҕайа тубустар тупсан иһэр да. Маарын арый сөһө куйбатайыр Гаврил Ытыкисарыгар. Тобу олох кини балыһыйата дии. Бу. Бутта. Интен туу барытын оҕорон сөбөтө да. Оннук була. Онтон хамаандата Чурапчыны хэттэ төтөхсааннан. Эрэллээх кыайын хитиһэн. Дьэ Астын финал чепперигэр Дьокуускай куораты кытта киисэттэрэ. Ол да будай кииси. Олег Чернов, Игорь Сафронеев. Игорь Сафронеев. Никита Хабаров, Кузьма Сипсев. Дьэ. Дьэ, үчүгэй киисилэр буолуохтара. Намнар кыйдылар. Намнар ардылетта. Дьэ, иннигинэн бүгүҥҥү күннээҕи оттон күрэхтэһиибит манан түмүктэнэр. Сарсын үһүс быһаарылаах эргиир. Онтон дьэ бэсиһи былдьаһыы, үсүһү былдьаһыы уонна кубок хаһаайынын быһаарыы. Оннук. Оттон бүгүн күннээххэ наһаа үчүгэй күрэхтэһии көрдүбүт, кыайыылары-хотуулары көрдүбүт, сенсацияны көрдүбүт. Саҥа сулустар баар буоллулар. Онон ытыктабыллаах аҕа хаастаах ветераннар хайдах курдук кыл түгэҥҥэ бээлэригэр шанс биэрбиттэрин мүччү туппакка быраҕыылары көрдүбүт. Оттон наһаа үчүгэй күрэхтэһиини көрөммүт биһи бары үөрдүбүт, көттүбүт. Оннуттан мин санаабар эһиги бэҕэт экран нөҥүө көрөҥҥүт эмиэ күрэхтэһии тыынын чусудаах буолтааххыт. Онтон эһигини кытта бүгүн бииргэ үлэлээтилэр спортивнай комментатор Дулстан Захаров уонна Александр Посельскай. Бэйи онтон кылгас нарезкалары көрүҥ, үчүгэй хамсаныылары быһа тардан, хайлайты көрүҥ, оннуттан көрсүөххэ диэри хасын хасыр да 10 чааска диэри хасын хасыр да 10 чааска көрсүөхпүт. Спорду таптаан, спорду тыктаан, хапсаҕайы сэргээҥ, оннуттан хапсаҕайы көрүҥ. Өскөн хараххын утары көрдүннэр, хараххын куоттарар буолума. Өскөн доҕоргун өстөөхтөр көйдүннэр, быраҕан түҥкэҕэ куотума. Өскөтүн эйигин быдьардык үөхтүннэр, куттанан бөкчөччү туттума. Хаан хабыт хапсыһыы үүгэнин саҕана, кылыскын умсары тутума. Өлөр күн умун, кутталгын тумун, эр киһи буол, эр хоһун буол. Хайдах да улуй, барытын тулуй, эр киһи буол, эр хоһун буол. Хайада бэлэх омуктан Кыайыыттан саллыма, модун киэҥ санааннан самныма. Хайада бэлэх киһилиин харсыһан, саатар дэҥ чиэскин харыстан. Омогуҥ бэрдинэн киэн тутта этиэхтээххин, биһиги чулуубут диэхтээххин. Омогуҥ туһугар охсуһуох тустааххын, былааххын өрө тутуохтааххын. Өлөргүн умун, кутталгын тумун, эр киһи бол, эр хоһун бол. Айдакка улуй, барытын тулуй, эр киһи бол, эр хоһун бол. Өлөргүн умун, кутталгын тумун, эр киһи бол, эр хоһун бол. Хайдах да улуй, барытын тулуй, эр киһи бол, эр хоһун бол.